Чилин юкьвай вацӀвай а кӀам финалди, рикӀин къеняй ивидин дам финалди, халкь кьве патал кьатӀ жедач, рикӀ кьве патахъ пад жедач, сазни жедач симина гъам хуьналди. Лезги мектеб Эминан сес авачир, лезги аял дидедин мез авачир, валлагь, чӀуру тегьер я. Дидед чиниз туфу гудай лезгияр, дустунизни агъу гудай лезгияр, зи ватанди хайи туш, я зи халкьди хвейи туш. Чаз машгьур я кьел фу гудай лезгияр. Агъасиев, гьи чӀал ви тур къалхан тир гъидайла эл Шагьнабатдал, Жалгъандал? Лезги чӀал тир, лезги чӀал, зи гъвечӀи ва чӀехи чӀал. ЧӀал раб яни, вучиз квахьна фирай ам? Мичек яни, вучиз чна кьирай ам? Вахт атанва рахадай, кьатӀ хьайи сим аквадай. ЧӀал инсан я, чӀал инсан я, къуй лезгийри хуьрай ам. салават хъийизва къе. Сад Аллагьдиз ибадатиз датӀана, ислам диндин вуна вилик физва къе. Пайгъамбардин тӀвар алавал Мугьаммад, мусурманри ваз салават гъизва къе. Сад Аллагьдиз ибадат хъийиз датӀана, ислам дин тӀвар вуна вилик физва къе. Ви асандин ван хьайила мискӀинда, тамутара икрамиз ян гуда. Ребинавай таса куьрпе баладиз, малаикдин лайлайдихъ хьиз яб гуда. Ви асандин ван хьайила мискӀинда, тамутара икрамиз ян гуда. Ребинавай таса куьрпе баладиз, малаикдин лайлайдихъ хьиз яб гуда. Лезги араб чӀалал кӀелиз рахадай, кван кьедан хайи хуьруьз хтана, варвачирвал къачуз къведай имамри, шейхерин шейх Мугьаммед я лагьана. Лезги араб чӀалал кӀелиз рахадай, Меккедай вун хайи хуьруьз хтана, варвачирвал къачуз къведай имамри, шейхерин шейх Мугьаммед я лагьана. Ви асандин ван хьайила мискӀинда, тамутара икрамиз ян гуда. Ребинавай таса куьрпе баладиз, малаикдин лайлайдихъ хьиз яб гуда. Ви асандин ван хьайила мискӀинда, тамутара икрамиз ян гуда. Ребинавай таса куьрпе баладиз, малаикдин лайлайдихъ хьиз яб гуда. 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 Ада атана бахтавар зун, и пипӀе гарув вугуз, ви ракӀарал хтанва зун, рикӀи серин вацӀув вугуз. Ада атана бахтавар зун, и пипӀе гарув вугуз, ви ракӀарал хтанва зун, рикӀи ширин вацӀу вугуз. Бахтавар зун, бахтавар зун, вун атӀанла тецел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, ви нефес чи варцел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, вун атӀанла тецел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, ви нефес чи варцел алай. Арани дагъ вири ваз хьун, тамуфтара ви аваз хьун. Арани дагъ вири ваз хьун, тамуфтара ви аваз хьун. Амма къецел акъудай яр, зи рикӀивай акъудай яр. Амма къецел акъудай яр, зи рикӀивай акъудай яр. Бахтавар зун, бахтавар зун, вун атӀанла варцел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, ви нефес чи варцел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, вун атӀанла тецел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, ви нефес чи варцел алай. Ви гафарихъ гала хьайитӀи, кьезил чиг хьиз къведай рикӀе, дакӀардай заз югъуриз гъил, къвез кӀан авач экъечӀ рекье. Ви гафарихъ гала хьайитӀи, кьезил чиг хьиз къведай рикӀе, дакӀардай заз югъуриз гъил, къвез кӀан авач экъечӀ рекье. Бахтавар зун, бахтавар зун, вун атӀанла къецел алай. Гьуьрметлу юлдашар, чна Надир Сабировичаз гуд гаф. Ам чӀагъанчи я. Гьадан виликдай рекьер чӀагъанар я, Надир. Гьада гада, гадани музыкант я. Продолжение аваз, гада музыкант я, да. Гадани стхадин я. Аллагьди хуьрай чи стхани, стхани гитара гвазвайди стха, музыкант стха. Абуру дах, дах судья хьанвайди я Агъул районда. Музыкадал рикӀ алай инсан тир, гьавиляй Кьурагь районда. Кьурагь районда судья хьанвайди я. Абуру хьтин музыкадал рикӀ алай инсанар я. Адалай гъейри чпин хасиятарни хъсан я, халкьди арада гьуьрмет къазанмишнавай инсанар я абур. Лагь, Надир муаллим. Чухсагъул, Мавлудович. За мад тикрар хъийизва, юлдашар. Инал за лагьайвал, куьне и тема, Мавлудович, къарагъарна. Гьикьван важиблу тема ятӀа. Вучиз лагьайтӀа чи музыка это душа народа. Душа народа. Раз Мавлудовича зи дахдин тӀварни кьунатӀа, рагьметлу, вири кьейибуруз рагьмет хьуй. Дах студент яз, филологический факультетдин, гьа чӀавуз авай тир недели дружбы между Азербайджаном и Дагестаном. Дахди выступать хьанвайди я в Баку. Гьада Зейнаб Халаровай. Гьам гьа патав авай. Дах чуьнгуьр язавай тир. Лап за квез авай вун, дах лагьана за туш, высокопрофессиональный игрок тир, гьам чуьнгуьрдал. Ничуть, наверное, он не уступал. Хотя был филологом, судьей, вичин гзаф рикӀ алай тир адан. Ахпа заз вуч лугьуз кӀанзава, гьелбетда, и ам еке кризис лугьуз я чи культура, лап еке кризис я. Чи халкь кьуртӀа, исятда пай хьанва кьуд патал, заз зи фикир лугьуз ам. Чи чӀехи поколение, ятӀа, 20 лагьай асирда атана, Рагьимат Гажиевадин абуруз, Гажиевадин абуруз ябуз, Айдунбек Камилов, там, абур я, гьабуруз яб чун гьакӀ формироваться хьана гьа чӀавуз. Гила акъатна ихьтин волна, инал куьне тӀварар кьуна, заз тикрар хъийиз кӀанзавач абурун тӀварар. Ахпа чна вуч лагьайтӀани, юлдашар, исятда аваз религиозный фактор, вообще музыка гьарам лугьузвай абурни ава, категорияни ава. Чун инал кӀватӀ хьанвай туш, са вуч ятӀани къадагъа эцигда лагьана, ва чак ам жезвай туш. Чна чи гьарда са фикир гузвайди чи культурадиз, чи шикил, рангар хгун патал лезгийрин. Ахпа лугьузва, ихьтин са макьам за яна, ам Азербайжан макьам я, ам персрин макьам я, ам туьркверин макьам. А гила авай макьамар инибур я, Айдун стха. Узбекский мотивар, таджикскияр, преимущественно азербайджанский мотивар, кьве гаф эцигна гьакӀ кӀелзава, текст гьакӀ кӀелзава под музыку. Лап еке язва преступление. ИкӀ захъ саб закӀа. Инал Женнет стхади лагьана, хъсан, гила чна вуч лагьайтӀани, Азербайжанни чун стха халкьар я, чун алакъа авай халкьар я ман. Ни вуч лагьайтӀани, всё равно сильно влияние катда. Заз вуч лугьуз кӀанзава, и 20 лагьай асирда гила за как чӀагъанчи яз, любитель яз. 20 лагьай асирда акъатда хъсан чӀагъанчи Автандил Исрафилов. Гьадан лап чӀеви сих алакъаяр ава рагьметлу Исамудин Ахмедовахъ галаз. Хъсан ам тир, ам гъед тир чи Исамудин Ахмедов. Ну, гьайиф хьи, гьам гьахьтин зурба гармонист кьена, народный артист Гана. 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 Народный артист Дагестана тирни, Даниял стха? Гьахьтин зурба кас кьейила, чага даже алакьнач адан вечер памяти организовать ийиз. Алакьнач чалай сад лагьайди. Чна муькуьбур критиковать ийизва, хай, вот ийизва, чалай алакьнач. Гьам я чи виридан еке ошибка. Даниял стха, куь всё-таки, куь опыт еке я, куь влияние еке я, куь авторитет еке я. Всё-таки и вопрос без внимания тун, значит, дуьз жезвач. Ахпа хъсан гармонистар гьама, инал Женнет стхади тӀвар кьунач, вучиз ятӀа Наиб стхадин, ахтынский гармонист. Хъсан гармонистрикай сад тир. Вучиз ятӀа Назим стхадин тӀвар кьунач. Карахан хъсан гармонист. Ам муькуь Ямудин хороший гармонист. Ахпа, лагьана, Ахмед Шамхалов хъсан гармонист, Магомедов Загир, исятда къенин юкъузни гьам пиязва, лап хъсан гармонист. Виртуоз даже. Ну, чаз чӀагъан вообще признавать хъийизвач жемятди. Вообще цамиш хъийизвач. Са ансамблдани къенин юкъуз чӀагъан амач. Ну, и чӀагъанчияр ама, юлдашар, му. 5-10 йис, всё. И михьиз чи ана квахьна инструмент. Инструмент амукьдач. И инструмент михьиз квахьна. И плюс, инал Даниял стхади лагьана, шутар лагьана му. Конечно, амма Даниял стхади вичин фикир я. Мавлудичи лагьана, гьабуруз халкьди эверзава, эхь. Гьайиф хьи, халкьди гьабуруз эверзава. За квез авайвал лагьана, юлдашар, зи лично 61 йис жеда къе-пака. Зун, зи вири сознательный уьмуьр, гьуьрметлу коллега, фенвайди школада. Заз исятда и пӀузарар далдамар авунвайбур, и ихьтин абур заз муне, валлагь, заз пис жезва, заз чидач. Это соведущий исятда. Гьадаз еке сумма къиметарни гузва. Зи мнение, гьахьтинбур вообще изолировать авун кӀанзава от общества. Пул гуз именно гьабур гъиз, на них же равняются наши дети. Совершенно верно. АтӀа муькуь абур, сакитар абур аниз фейила, куьне лугьузва шегьерриз эверзава. Куьн килиг, гьана вуж аватӀа залда. Са сознательно кьван кас аватӀа. За мад и стхадин фикирдиз къуват гузва куьне лагьай. Бейна кар авачиз фейи лезгияр физва Урусатдиз, гьа Нижний Новгород хьуй, Москва, Питер хьуй. Эркек велед ятӀа, ада гъизва или урус, или татарка, дишегьли велед ятӀа, физва или урусдиз, или татардиз. То есть фактически чӀугъ мад стирается. Гьана авайбур язва гьахьтинбур. ГьакӀ хьайила, за куь яргъалди фикир ийидач. Хвена кӀанда чна чи культура, инал Айдун стхади лагьайвал, эхь, гьа чӀагъанчиярни чун гила смириться хьана ацукьна кӀанда, чнани сад-вад ихьтин музыка авуна кӀанда, гьа ихьтин са стол авуна кӀанда, обсуждать авуна кӀанда проблема. ГьакӀ хьайила, юлдашар, бине язва любой вопросдин хизан. Гзаф лезги хизанриз исятда авайди мама, папа я. Квел пис я дах, квел пис я диде, гьикьван ширин гафар ятӀа кван. Къе и гафариз гьуьрмет тагуз тийизвай халкьар я, пака музыкадиз яб гудан, пака музыкадиз гьуьрметдан. ГьакӀ хьайила, юлдашар, тӀалабзава виридавай, огромный информационный поток авайди исятда, вирида трубкаяр гун, вири куь идан влияниедик. ГьакӀ хьайила, зун мад квез за сифте башламишай фикирдик, чкӀезва вири патарихъай. Къенин юкъуз вирида сад хьиз тупламиш хьана, чӀехи абурун, месела, миллиардерри, Луткуна цӀи тухвана, амма куьне представить, Юждагда авай вири отличникар кьван пулдин такьатар гана ада, к моему стыду, адан тӀвар зи рикӀел аламач, Луткунский миллиардер. Райондин. Абдулкерим, а? Оферин вуж ятӀани. Вучиз, месела, гьа чи пул авайбуру са конкурс ашукьзава объявить тач? Вучиз са конкурс чи лезги чӀалал яз са мадни конкурс ам ийидач? Исятда са кас кьван лагь, Алатдал къвезвай са музыкант лагь. Виринава флешка. Виринава флешка. Зун аламат чизва, арабир мехъерик фена, буквально зун икьван мехъерик кума, лезги мехъерик. Тамадани кумаки. Я са лезги мани авай туш, я са лезги тост авай туш. Гьа лезги мехъерикни. Кутуна флешка, кларнет къугъвазва, атана язва, и ам къугъурзава. Халкьдиз гьам жезва, хъсан аквазва халкьдиз. Гьар са касдиз гана кӀан дуьз къимет. Вун шутвализ гъанвай туш дуст ксар, аватӀани цур жуван алат я лагьана кӀанда. Гьам чаз авач. Пул авайда пул гун ийизва, певицаярни гъизва, танцевальныйбурни гъизва, но зегьмет чӀугуна ам ийизвай касдиз къимет авач. Мад за лугьузва, синтезатор зунни акъвазарда ман. Технологияр вилик физвайди я. Инсанарни, санаятни развивать жезвайди, вилик физвайди я. Чун 17 векдиз хъфин лазим туш. Чун гуьгъуьна салаш кьуна, дафт кьуна ва вири ишлемишна кӀанда. Чаз аквазва Азербайжанда вуч аватӀа, чаз аквазва Персияда вуч аватӀа, чаз аквазва арабри вуч аватӀа. А то гвачир инструмент авач. А чибуруз, им персидский инструмент, им вуч ятӀа инструмент. Ну и пусть, кларнет, Жунед муаллим, немецкий инструмент, я? Саксофон Голландиядай акъатнавайди, я? Адал сакс акъуднавайди бельгийский. Бельгийский. ЧӀагъан акъуднавайди Китайдай. И так далее, и так далее, и так далее. Качнабур вири гьаниз хъийин, чаз вуч инструмент авай тир? Дуьз, дуьз лугьузва. ГьакӀ юлдашар, сифтени-сифте хизанда хвена кӀанда, чӀалди, чи культурани хвена кӀанда, гьа чи элементарно гьа алагуьзли, бедир-беневша вуч аватӀа, гьабур чир кӀанда сифте бине. Гьам авачиз чаз гележег жедач, юлдашар. ГьакӀ хьайила гзаф рахунатӀа, багъишламиша. Чухсагъул. Чухсагъул. Герек стха. Куьне вуч лугьуда? За общий къимет гуз гьа за гьасиб. Куь управление культуры кӀвалахзавайди я. Ну, за сад лагьайди, чуьз виридаз сагърай лугьуз кӀанзава, къе мярекатдал атана, инал иштиракзава, Максуд халудиз, иншаллагь, гьана чун иниз атанва, гьадазни пара кьван сагърай, чухсагъул. Чаз иниз эверна, чун сад-садав агудна. Заз анжах аквазва хьи, инал кӀватӀ хьанвай инсанар ватанперес, ватандал рикӀ алай, чпин халкьдал рикӀ алай, чпин и исятда алай меденият хуьз кӀанзавай, гьадал рикӀ алай инсанар я. Анжах заз генани лугьуз кӀанзава Даниял Къазиеваз, машгьур ихьтин хъсан манидар. Акур заз гзаф хуш хьана, заз тӀимил кьван ихтилат. Ахпа гьакӀ и мицӀи стхайризни. Алай культурадикай лагьайтӀа, исятда чи меденият анжах хейлин ихьтин пис гьалда авазва. Чун чӀалакай рахада лугьузватӀа, ну чӀалан ихтилат чна акъвазарда, культурадикай лагьайтӀа. Вучиз лагьайтӀа культурада и стхади лагьайвал исятда хейлин шейэр дегишарзава. АлатӀриз килигна чи манияр, чи халкьдин меденият, чи халкьдин маса ацукьун, къарагъун дегишарна кӀанзавач чна. Анжах чна вилик тухвана кӀанда. Ихьтин инсанризни чна гана кӀанда еке къимет. Гьабуру къачузвай зегьмет. Анжах абуру къачузвай зегьмет чи халкь паталди я. Вучиз лагьайтӀа гьахьтин манидарар авайвиляй, гьахьтин чӀехи композиторар хьанвайвиляй, ихьтин ашукьар хьанвайвиляй, чи халкьдин, халкь авай чиз жезва. Гьа Москвадиз фена а касди хъсан лагьана экъечӀна квез ана дворецда, гьана ада вич лезгидиз къалурзава. Ам са бязи инсанри лагь лагьайтӀани лугьуз жедач а кӀвалах. Вучиз лагьайтӀа а инсанди фена зун лезги я, зи чӀал лезги я, зи ватан лезги я, захъ зи чӀал ава, зи диде ава лугьуз а касди. ГьакӀ хьана кӀанда гьар са инсан, чун стхаяр. Чун вири залан чӀехи я. Чна эгер чи чӀал хуьн тавуртӀа, чна чи меденият хуьн тавуртӀа, чун садани хуьдач. Анжах чун пучиз кӀанзавай инсанар гзаф я. Гьам гьа патани, гьам и патани тӀварар кьадач, вирида чизва гьикӀ а патавай инсанар туьрклемишзаватӀа, и патавайбур урусриз элкъвезватӀа, ну гьабурун кӀвалахни вири чал асаслу я. Эгер чун хизанрин къене лезги чӀалал рахун тавуртӀа, дидедиз диде талгьайтӀа, бубадиз буба талгьайтӀа, вах стха талгьайтӀа, чун квахьда, стхаяр. ЧӀал хуьх, лезгияр. ЧӀал хуьн тавуртӀа, чун са касни туш. Ваз жеди жегьал. Вучиз лагьайтӀа хъсан сифтедай атанвай чун, и кьадар чаз авайди гьам лезгийрин. Кьадар квахьунин амни гьам я хьи, чӀал квадарнавайвиляй. Эгер чна чи чӀал хвейитӀа, чна аялриз чун лезгияр тир чирайтӀа, гьар са касди вичин хизандин къене тербия гьа лезги чӀалал гайитӀа, чаз чӀални амукьда, чахъ чи миллетни амукьда, чахъ ихьтин стхаярни жеда, ватанперес, ватандал рикӀ алай, гьуьрметлу стхаяр. Заз генани пара авазвай, ина кхьенвай шейэрни ава, заз и чӀалаз та амна теснифнавай гафарни авазвай ман. Но анжах квехъ виридахъ чӀехи агалкьунар хьурай. Квехъ еке ихьтин жуьрэтлувал артух хьурай вичин халкь патал анжах. Анжах заз аквазва, масад гьардаз вичин кӀвалах авай, чун вири вичин кӀвалахар туна, ина иштирак лагьана атанвай инсанар я. Значит, гьакӀ ятӀани чун дугъриданни чун язва ватанперес, ватандал рикӀ алай инсанар. Къуй квехъ чанарин сагъвал хьурай, рикӀерин шадвал хьурай, балайрин кьиле куьн къадимвал хьурай, квехъ гьуьрмет хьурай, анжах чи лезги халкьдин арада садвал хьурай. Садвал хьурай. Гьайбатуллагь стха, лагь кьве гаф жувани. Стхаяр, инал зун музыкадин ихьтин рекьяй пешекар туш. Ну, за яб гузва, касиб постоянно. Музыкадихъ ахьтин къуват ава хьи, амма гафаралди лугьуз жедай хьтин къуват ава музыкадихъ. Вучиз лагьайтӀа музыка яна хьуй, кьуьл чир жеда, кьуьл чир жеда. Мани рикӀелай алатнавайди, мани рикӀел хкведа. Маса кӀвалах тахьайтӀани музыкаял шадвал акатда. Вири кӀвалахар арадал къвезвайди я, чна чи лезгийрин адетар, къайдаяр, чӀал, чи абур вири хвейила. Гьабур лап хъсан галай-галайвал описатьна, инал ихтилатар санбар хьана. Чи Кавказдин халкьарин культура, адетар описатьнавай литература ава. Гьабур раиж авуна кӀанда. Месела, Кавказдин халкьарин миллетрикай кхьенвай ктаб ава, 1886 лагьай йисуз, «Кавказские горцы». Гьана вири межлисар описатьнава. Аял хайидалай кьулухъди, лап даже гьам эхиримжи йикъал кьван ава. Ну, зак тӀал кутазвай тек са кӀвалах ава, гьуьрметлубур. Эхиримжи вахтара квез аквазва гьихьтин, чи арада са Надир стхалана вскользь лагьана гьа ихтилат, ну, ам развивать хъувунайтӀа гена хъсан тир. Эхиримжи вахтара са адет арадал къвенва, даже мехъерал макьамар яхъмир лугьуз. Ава, къадагъа ийизва. Музыка ягъмир лугьуз, манияр лугьумир лугьуз. Юлдашар, ибур чи арада авачир шейэр тиртӀа, чи ата-бубайри чал агакьардачир. Ибур чал агакьарна. Чал агакьарай вахтунда чи лезги миллетди гьабур хвена, чалай гуьгъуьниз къвезвай несилдизни агакьарна кӀанда. Са чиз. И Октябрьский революция жедалди мехъерар ийизвайди, кьван мехъерар гьамиша ийизвайди лезгийри. Гьа вахтура музыкаяр ийизвачирни, зуьрнеяр, чӀаланар белки авачир жедай вахтара. Зуьрнеяр ийизвайди. Октябрьская революция анихъ амукьрай. Чи миллетди, чи дин кьабулдалдини, мусурман дин кьабулдалдини музыка авай шей. Музыка алат ава. Чи арада, чи лезгияр арада виридалайни фад арадал атана, распространять хьана алатакай язва балабан, кфил. Им местный шейэрикай язва, чуьнгуьр. И пуд алат чи арада, лезги миллетдин арада виридалай вилик распространять хьана. Вучиз авач лугьун, ам дуьз мисал жедач, музыка авайди, вучиз авач, гьамиша авайди. Вири чкайра, вири мехъерра кьуьлерни лугьузвай тир, маниярни лугьузвай тир. Ну, манидал са мисал жеда, зун мадни акъваз хъийин, куьне багъишламиша, куь специалистар ава хъсан. Заз пара такӀан я, мани лугьудайла са манидин гаф 20 сеферда тикрар хъувун. Я юлдашар, им лугьузвай манидихъ я идан содержание хьана кӀанда, я идан тема хьана кӀанда, я идан логическое завершение хьана кӀанда, гьадахъ са жуьредин хьана кӀанда. Ну, мани язавай касди акъудна сегьнедин вилик, халкьдин вилик мани лугьузва, са гаф 20-30 сеферда тикрар ийиз. Им гьихьтин мани хьуй? Герекни туш ахьтин мани. Куьрелди чи халкьдин анжах артух хьурай, музыкадин чи арада са вахтундани аквахьнавайди туш, аквадарни лазимни туш. Гьабур хуьзвай чи композиторар, чи манидарар, чи манияр лугьузвай стхайриз чан сагърай, Масуб стха, къе и мярекат организоватьна вазни аферин, молодец, вучиз лагьайтӀа гьа ихьтин мукьвал-мукьвал ихьтин кӀвалахар хьайитӀа, чи культурани вилик фида, музыкани вилик фида, чӀални вилик фида. Заз са тӀалабун мад ава, инал куьне тӀварар кьунвайбурун, аралугъин грантар гьар жуьредин. Музыка, хъсан манияр лугьудайбурун, хъсан чӀагъан ядайбурун, хъсан маса музыкадин алатар ядайбурун. Гьа грантдиз лайихлу инсанар чи лезги халкьдин арада гьариз хьайила, чаз генани чи кьил виниз жеда, чахъ хкаж жеда. Квехъ хъсанвилер хьуй, сагърай. Куьне директорвиле кӀвалахнавай са кьадар йисар ма. Ахпа квез куь мнение, зи хтулди кӀелзавай школада. Гьадаз лезги тарс, лезги тарс авачни бес, лезги литературадин абур гузва, абуруз рассказар, гьабур ава, абур кӀвале чирна, хъвена тарсуна ахъа хъувун кӀанзава муаллимдиз. Гьабур аялдин кьилиз физвач. За кӀвалахда ахтармишна, гьабур маса гьа проблема, оказывается, вири абуруз, аялриз урус чӀалал кӀелна, урус чӀалал рассказ ийиз регьят я. Лезги чӀалал кӀелна, лезги чӀалалди рассказ ийиз четин жезва. Вучиз лагьайтӀа за чиз, ахпа за кӀелна ма ктаб. За ктаб кӀелна, ёкь. Килигай са пай гафар за чизвач. Зун Зун зи чӀал яркӀи чӀал я, и Куьре чӀални акатда, заз тарс ганвай муаллим, им за тичем куьлегьвай университет, русско-дагестанское отделение, Исламудин Гусейнов лугьудай квез чидатӀа, гьада кандидат наук хьана, заз родной языкда, лезги литературада вадар авай тир. За муьжуьд классда кӀелайди, ахпа чаз тӀвар кьуртӀа. За вадра са изложение гахкайди за, изложение кхьизвай тир. Зун гъавурда гьатзавач. ГьакӀ хьайила, аялриз гьа тарс дакӀан жезва, ман гъавурда гьатзава, четин жезва, ам дакӀан жезва. Вучиз гьа литературадин гьахьтин рассказар гъизва, писатель цӀийи гафар тваз гьада. Чи лезги чӀала авачир. Ахпа гьахьтин четин чӀалал кхьизва чпи произведенияр ма. Гьа рассказри, гьа ктабди вичин отражение ийизва. Или за ошибка яни тахьайтӀа, или куьне къимет це кӀвалахдиз. Сад лагьайди, гьуьрметлу дустар, чна лагьай тир, темадилай элячӀин лагьана, мад элкъвена хтун хъувуна лезги чӀалал. Давай чна гьам тун. Вучиз лагьайтӀа гьакъикъатда ам лап хци месэлайрикай сад я къе чи, ана, чи халкьдин арада, лезги халкьдиз. Гьахьтин хци месэлайрикай садни язва и чи искусстводин вилик финни исятда. Искусстводик катзава гьа манияр, кьуьлер, театр, ибурни вири. Вири къвезвай зайиф жезва. Гьайиф хьи, чи халкь, гьикьван чна виликдай лугьузвай тир, куь рикӀел аламатӀа, 100 000 касдилай тӀимил авай халкьар квахьдайбур кутазвай тир. 100 000-дилай гзаф аваз хьайитӀа, абур квахьдайбур жезвай тир. Чи халкь миллиондив агакьнавай халкьар ина кваз гьахьтин хаталувилик. Гьа хаталувилик кваз чи искусствони. Гьам манияр, гьам кьуьлер, гьам театр ва гьам мад са и связанный вири культурадихъ галаз. Гьукуматди акьван заинтересованный туш абур хуьн патал. За квез са гаф лугьун. Музыка авани чи лезги программада, музыка лугьудай тарс авайди. Гзаф школайра гьа лезги манияр гьана вообще лугьузвач. Вучиз лагьайтӀа, центрадай къвезвай проверкада лугьузва хьи, куьне кӀвалахна кӀанзава по программе. По-Кабалевски лугьудай ам авайди, гьадан программа авайди, гьана тарсар це. За гьабуруз лагьанатӀани жув директор тир вахтунда, обязательно куь тарсара, обязательно чира аман твах, конечно, и чира и жуван лезги маниярни. Ну, гьайиф хьи, вири чкайра гьакӀ жезвач. Къвердавай, къвердавай аквазва хьи, гьа чи ама, чи гъвечӀи халкьарин кьисмет гьам я. ЧӀехи халкьари басмишзава сверху, къвердавай. Вири чкайра, и дуьньяда вири чкайра. Ну, я гьадаз мад гьа кӀвалах я. Гзаф кӀвалахрилай аслу я гьам. Целый комплексди влиятьзава и системадиз, гьана лугьузва. Не только исятда районда вири чкайра са аялдизни грамматикадин лезги чӀал чизмач, садазни. Садагайни исятда экъечӀна чисто, кӀелна текстрай, гужуналди хуралай чирна лагьайтӀа жезва. ЭкъечӀна рахаз хьана хьуй, садазни чизмач. Опять-таки влияние гьам я. ЧӀаларни, примерно, за квез лугьун, тӀа чна кӀелзавай вахтара 8 сят лезги чӀаланбур тир, 6 сят урус чӀалан. Вири начальный школада, начальный класс до четвёртого класса, вири тухузвай тир на лезгинском, кроме русского языка. Математика, природа, рисование, вири тухузвай тир лезги чӀалан. Къвердавай, къвердавай чна лугьузва, гьукуматди чи къагъун ийизва, чӀаларин иесивал ийизва, муькуьди. Къвердавай, къвердавай. Паспортда акъудна чи ама, графа национальность. Программаяр гъана лап агъа кӀенел кьван. Культура и традиция лугьудай предмет акъудна, история акъудна. Вири гьакӀ хьайила, гьамни акьван заинтересованный туш. Амукьзавайди вучни, чна чирун. На лугьузвай суалдиз гьакӀ, гьана гзаф кӀвалахри таъсир. Хорошо. Гзаф кӀвалахри таъсир. Ви суалдиз жаваб гун. Ви аялдиз литературада чир жезвач ман. КӀелна лугьуз жезвач. Себеб вуч яни? ЧӀал чизвач, чӀал. Ман чӀал рахазва кӀвале, лезги чӀалал рахазвайди чизвач. Лезги чӀалал рахазва кӀвале. Рахуни чӀал. Литература чӀал чизвач. Зун гъавурда кьазвач, чӀал чизвач. Куьн гъавурда кьадач, вагь, гьелбетда, цӀийи гафар. ЧӀал гьахьтин шей я, чӀал вилик физвайди я. Писателри, шаирри, гьелбетда, гафар хкизвайди я. Авачир гафар, чаз рикӀелай алатмай гафар. Абур гадарзавач, вуч? Абур цӀийи гафар арадал къвезвайди я. Месела, ина спи галуз идаз. Куьтягьрай, куьтягьрай. Спикер, я, лезги чӀалал гьикӀ лагьана кӀанда, спикер. Са зи аял авач, са зи аял авач, вири аялар гьакӀ. Вири гьакӀ ава. Идаз лезгидал гьикӀ лугьуда? Далудхан лугьуда. Яда, ам я и вахтунда девирни исятда вили уьмуьр физвай килига. Ана лугьузвай девирда, царский девирда, халкьарихъ галаз общение, коммуникация авачир, гьар вич вичин хуьруьн къене яшамишзавай, чӀал амукьзавай. Гила хьанва, интернет хьана, телевидение хьана, муькуьд хьана, атӀам хьана, влияние авай кьван, вири абуру фин-хтунни вирида таъсирзава а формада. Къвердавай, къвердавай гъвечӀи чӀаларин кьисмет гьайиф хьи хъсан туш. Чаз кӀан хьайитӀани, такӀан хьайитӀани. Чаз амукьзавайди, гьама чирун гьикӀ яни? Анжах жуван хизанда, жуван хизанда чирун, жув жувахъ галаз, аялрихъ галаз ва жуван юлдашрихъ галаз только лезги чӀалал рахун. ГьакӀ хьайитӀа хъсан тир. Гьайиф хьи, жезвач, гзафбур авач. Вири гьанлай къвезвайди. Гужуналди, гужуналди вуна давайте кьилел акъвазна, икӀ жуван лезги чӀал чира, адаз яб це лагьана, са затӀни кьиле фидач. Куьтягьзава за. Анжах вичиз чир тавуна гьам гьар рекьяй тербияламишзавайди, явашдиз, алакъариз, тема хъуьтуьлдаказ, гьадал рикӀ гъана кӀанда, гьадал рикӀ ацукьарна кӀанда жуван лезги чӀалал. ТахьайтӀа, не, на яб гуда, за вун гужун лезги театрдиз тухуда, за вун гужун лезги концертдиз тухуда лагьана къведач. На ам сифте тамаз чирна кӀанзава. Гъавурда гьа смысле тикрар. Гъавурда багъишламиша, Надир муаллим. Куь чӀалан муаллим я, заслуженный учитель Республики Дагестан. Квез и суал гузва. Кьуьчхуьр Саид, адаз ахьтин звание авай тушир, халкьдин шаир лагьана. Етим Эминазни гьахьтин звание авай тушир. Ну, СтӀал Сулейманаз авазва. Ам Советский Союз хьана, а вахтунда учредить авуна ахьтин звание гана адаз. И шаирри хуьруьг тагьирни добавить жеда иниз ма. Ибур халкь паталди зегьмет чӀугвазвай шаирар тир. Хуьруьг Тагьир акси хьанвайди я адаз, хандиз. Ада вилер акъвазна, хандиз акси, Кьуьчхуьр Саид, Кьуьчхуьр Саид. Кьуьчхуьр Саид. Вилер акъвазна, вилер акъвазнатӀани, гьада хандиз акси шиирар кхьиз давамарна. Руьгьдин вилер амаз ахъа. Етим Эминал таб ийидач, музейдин директор ала, гьадани халкьдиз, халкьдин пад хуьдай, тереф хуьдай шиирар кхьенвайди. СтӀал Сулейманаз, гьуьрметлу юлдашар, за интервью къачурди и музейдин работник авайди, СтӀал Сулейман, месела, Фейзудин стха лагьана, за суал гайи, за икӀ жаваб гана ма. Самурский, Нажмудин Самурский ацукьарна репрессиядик хьана Дустарда. Ахпа гьадахъ галаз ацукьнавай Гаджибеков, и лезги алфавит кхьенвайдини. Сулейманаз эверна лагьана, Суворов, Суворов, лагьана, бес лагьана ибуруз. Ломоносов. Ломоносов, Ломоносов, Ломоносов. Ломоносов. Идаз лагьана, ибуруз лагьана, ам министр внутренних дел тир за вахтунда. Яни, лагьана, ахпа и Сорокин тир, вуч тир, первый секретарь хьана, и Нажмудин Самурский ацукьарна, чкӀал урус хьанвайди ма, ахпа азербайжан хьанвай. Ахпа ибур лагьана, бес лагьана, ибуруз, Нажмудин Самурский, Гаджибековаз акси шиирар кхьихь лагьана. И выступленияр лагьана ма халкьдин вилик. Сулеймана кӀвалах кьабулнач. Сулейман лагьана, заз абур хъсан патахъ чизвай тир лагьана, за а кӀвалах хъийидач лагьана. Гьа фикирдик кваз СтӀал Сулейман фад кьена, кьена. Намус авай кас тир ам. Абуру за тӀварар кьунвай шаирар ква, и Хуьруьг Тагьир бес, за гададихъ галаз рахайди, Хуьруьг Тагьир Максимахъ галаз. Хуьруьг Тагьираз эверна правительстводиз лугьуз, вуч кӀандатӀа лагь лагьана, шаирар кӀватӀна. АтӀа абуру чпиз кӀандай шаир лагьана, маса миллетри. Хуьруьг Тагьир лагьана, чи колхоздиз лагьана, са машин це лагьана. Вуч патал са шей це лагьана шада. Колхозди машин гана. Ахпа Ибрагьим Гьуьсейнов. Ибрагьим Гьуьсейнов. Гьадаз народный поэт лагьай тӀвар ганач, вучиз лагьайтӀа ада лезги халкьдин пад кьаз хьана. И кӀвалах чӀехибуруз кӀан хьанач, гьадаз народный поэт лагьай тӀвар ганач. Исятда гзаф ава, исятда гзаф ава шаирар, писателар, и народный писатель, народный поэт лагьай тӀварар ганва. Мавлудович, зун куь суалдин гъавурда акьуна лап хъсандиз. Куь рикӀе авай ТӀал я ма гьама. То есть, эгер шаир ятӀа халкьдин, гьада халкьдин терефар хвена кӀанда. Тереф хвена кӀанда, тереф хвена кӀанда халкьдин вичин. Ну, виликдай гьикӀ тир, виликдай исятда лугьузва, чи гьукуматда хьана лугьуз демократия. Куьне лагьана, акьван вучиз исятда гьакӀ ийизвач лагьана. Виликдай тир Советский Союз лугьузва, допустим, собрание хьайила цехда, колхозда, критиковать ийизвай председатель, но в адрес Леонида Ильича са шей лугьузвач, его сразу кьуна амжда. Исятда фена площадьдал, фена Путиндиз вуч кӀантӀани лагьайтӀа кязавач, ну, попробуй цехда, везде сидят частники. Гьадаз гаф лагьайвал, гьада хозяиндиз, гьа тут же увольняться ма. Аван? Исятда алай ам гьа пресса мад я, за читайди. За икӀ я. Селам алейкум. Вучиз и лезги шаирри, писателри кхьей ктабар кӀелзавач? Адавай суал им я, вучни гьелкъуьн жаваб гана кӀанда хьтин. Дуьз я. Гзаф хъсан шиирарни ава, чи халкьдин дуланажагъдикай, чи халкь, лезги халкьдин адетрикай, чи лезги халкьдин къагьриманвиликай, къагьриманвиликай, чи лезги халкьдин къагьриманри чи гьукумат хуьникай, чаз масдан винел чи нефс хкаждай садрани фикир хьайи туш чи именно лезги халкьдиз. Я чаз кӀани хьайи туш. Вучиз кӀелзавач и ктабар? Гила и ктабарни, дуьз лугьузва, кӀелзавач. Сад лагьайди мана гузва и кардиз школадилай башламишна, библиотекадилай сад. Библиотекадин библиотекарди, гьадахъ галаз муькуь заместитель, чи, гьибуру куьмек гана кӀанда, аялри и абур ктабар артухан кӀелдайвал. Вучиз ятӀа чи лезги аялри фикир гуз урус чӀалан газетдиз, ктабдиз, и чи лезги адаз, вучиз лагьайтӀа абуруз жуфазва кӀелиз. Гъавурда гьана чун, гъавурда гьана исятда халу сарав. Гьуьрметлу юлдашар, за са пример ахъайда. Заз акурди, ма, зи дуст тир, шаир тир. Идан юбилей хьана, 70 йис. Гьа, и Махачкъалада Союз писателейдин, за что, организациядиз пулдин премия ганвач. Пулдин премия ганвач. Идаз гьа и ктабар акъудна. Са ктаб, са шумуд тираж авуна, са шумуд агъзур тираж авуна. Ибур са пай библиотекайриз гахкана гьукуматди, са пай хкана идаз, и ктабар хкана ида кӀвализ гана, кӀвализ гана. Ида чизва, и ктабар тухвана магазиндиз эцигда хьи, садани къачудач ибур. Ма, идаз ибур реализовать ийиз кӀанзава. Ида яр-дуст управление культурыда кӀвалахзава са касди, идаз кӀанзава абур гахкана управление культурыдиз, гьана ахпа абур ракъурна кӀанзава библиотекайриз, библиотекайриз, ма, ну, библиотекайри кӀвалахзава исятда. Библиотекадин вуч ийизвайди исятда? КӀвалахзава, редко кӀвалахзава, тӀимил кӀвалахзава. Лап тӀимил кӀвалахзава, лап, лап. Гьабур къачуна ктабар, эцигзава полкайрал, гьана руг ацукьнава, ктабарни пуч жезва. Амукьна. Вучиз? Гьахьтин писателриз, исятда ганвай, гьа тӀварар ганвай писателар, вун исятда гзаф кӀвалах тура, за просто зи мнение лугьузва. Народный писатель лугьузва, народный. ТӀвар ганвайни, эциграй ктабар вини Кьасумхуьруьн Терсепулда базар ала, рынок ала. Гьана киоск ава. Киоск. И газетар, журналар, ктабар гудай. Гьана эциграй чи ктабар, са 10 ктаб кьван хотя бы. Билижда ава кьван, гуза кьван. Къачудани, эциграй къиметни, еке эциграй, 500-ар эциграй, 100 манат эциграй. Ахпа килиграй ма гьабур эгер къачуз хьайитӀа, гьа тӀвар, халкьдин шаирдин тӀвар гьадаз къвезва чун мубаракрай. Эгер къачун тийиз, гьа ктабриз спрос авачиз хьайитӀа, а тӀвар адаз къвезвач. Писателди кхьизвайди ктабар, поэтди кхьизвайди ктабар халкь патал. Эгер халкьди кӀел тийиз хьайитӀа, ви ктабар низ герек ава? Ужуз эцигайла адан вичин расходар арадал къвезвач, ада гьикӀ эцигдайди гьахьтин 100 манат? Къачудач, 100 манат гьавай къачудач ктабар. ГьакӀни къачудач, гьакӀ къачудалай къачудач. Вучиз лагьайтӀа, гьакӀ, гьахьтин званияр гузва исятда. Ихьтин кӀвалах кьунва заз ахпа. Зун иниз хтанвай йис тир 2000. Пять год я. Ну, са 10 сан вилик, ну, куьне заз лагьана, библиотекари кӀвалахзавач лагьана. Ахпа са библиотекардиз ганва заслуженный работник культуры Республики Дагестан. И тӀвар гана ман гьадаз. Гьада шикилни ава ахпа доска почётади районди. За чидач, са гаф, са гаф ихтияр це. Дуьз я, гьа кӀвалах. Ильяс Межидов Кьашкъа духтур акъудна цӀи хурайди я, квахьна дерт. Вучиз? Адахъ аваз ахьтин къуват. Зун гьадан кӀвалахзава жеда, зун гьа куьлег ганва, значит. Масуд муаллим, деринвал вуна кьатӀана. КьатӀана, за кьатӀана, ада фикир вуч ятӀа, за исятда шаирдикай гаф рахазва. Гьа, халкь тамарзлу тир ктабарни акъудзамач. Месела, инал лугьузва, Кьашкъа духтурдин автор хьиз, Етиминал ктабар акъудна ни са шумуд йис ятӀа. Исятда Етиминал ктабар акъудна гвай чкадал цик тарашдабур. О, Етиминал ктабар. Гьахьтин мана ава, гьахьтин халкьдин арада раиж тир шиир акъудра, абур тавачна къачуна. Вучиз лагьайтӀа абуру кхьенва шиир алай девирдихъ галаз кьадай шиир. Вири девирдихъ галаз. Гьа, и шиир кьатӀана кӀел, и алай девирдихъ галаз кьадай шиир. Ярославда къачувай Етиминал ктабар. И Сулейман Стальский. Лезгийриз тарих авай халкь я. Чи тарих, атӀа древний мирдилай башламишнавайди я, исятда кхьенвайбуруз ктабра авазва, чаз чи письменностьни хьанвайди я, государственностьни хьанвайди я. ГьакӀ хьайила чун, чи халкь авазва, чи халкьдиз гьахьтин гьунарар ава, чи халкь отличать жезвайди я масабурулай. Ахпа дуствал кӀанда халкьарин арада. Чи халкь, халкьдиз, за квез лагьана, грамотный халкь лагьана, чун хъсан алимар авайди чи халкьдиз. 60 генерал ава. Интернетда аваз вири фамилияр ава, 48 касдин авачни фамилияр. Генералри. Алимар ава. И са чи районда 283, Сулейман-Стальский 283 алим ава. Абурукай 65 кас доктор наукар я, 15 кас ибурукай дишегьлияр, доктор наукар. ГьакӀ маса районрани, Ахцегьани гзаф авайди алимар. И чи халкьдин арада и шаирар, писателарни гзаф акъатнавайди я. Са СтӀал Сулейман, квез чизва, гьуьрметлу юлдашар, вири дуьньядиз машгьур я. Гьа чи халкьни машгьур я, Дагъустан машгьур я. Етим Эмин чи. Абурукай чун рахана, заз исятда рахаз кӀанзава, масабурун тӀварар кьаз кӀанзава заз, маса писателрин, поэтрин тӀварар чи халкьдин рикӀ алай. И Советский Союз авал контроль алай тир, акъудзавай ктабрал, абурал хъсан ктабар акъудзавай тир, хъсан писателар акъудзавай ктабар акъудзавай тир. Гьа вахтунда ктабарни магазинра жагъизвай туш, инсанри кӀелзавай тир. Ахпа алай вахтунда контроль алай, гьарда вичин пулунихъ акъудзава ктабар. Исятда заз чизва, кӀелзавайбурни ктабарни акъудзава, гзаф кӀелзавач исятда. И заз чида, зун специалист туш, я шаир туш, я писатель туш, я филолог туш. Просто зун акьван са простой инсан я, лезги. За зи фикирар лугьуз мумкин, зи фикирар масабуру регионмишни тахьун. Ну, просто за гьикӀ фикирзава, квез гьакӀ лугьузва. Квез кӀанда кьабула, кӀандачтӀа ваъ. Вири шаирар, писателар заз чизвач, гьелбетда. Зи уьмуьр Россияда хьанвайди, Казахстанда хьанвайди, за гзаф кӀелнавай чӀуж гьатта лезгийри. Гьада жегьил вахтунда кӀелайди за, ахпа эхиримжи вахтара кӀелдай вахтни авач. И халкьдин арада заз чиз гьуьрмет къазанмишнавай писателрин, шаиррин тӀварар къе кьун тавуна жедач. Гьабур Алибек Фатахов, Къияс Межидов, Зиявудин Эфендиев, Абдуллагь Искендеров, Шамир Мурадов, Шихнесир Къафланов, Искендар Къазиев, Забит Ризванов. Забит Ризванов чи халкьдин тарихрикай кхьенва. АтӀа вахтара, даже атӀа советский вахтунда кхьенвай хъсан писатель я ам. Абдулбари Махмудов, Абдулбари Махмудов зи ими я, Якьуб Яралиев, Асеф Абдуллаев, Алирза Саидов, Жамидин Гьажимурадов, Азиз Алем, Ханбиче Хаметова, Пакизат Фатуллаева, Меликмамедов Музафер, Байрам Селимов, Фейзудин Нагъиев, Садегет Керимова, Арбен Къардашев, Ахед Агъаев, Къурбан Аким, Нариман Ибрагимов, Сефи буба Сефиев ва масабур, вири тӀвар кьаз жедач, ибур гзаф авайди я, ибур иншаллагь лагьана авайди я. Ахпа чаз кьве чӀалал кхьидай, урус чӀалални, лезги чӀалални, кьве чӀалал кхьидай писателарни авайди я, поэтарни авайди я, абурун арада ава Музафер Меликмамедов, Тажидин Агъавердиев, Садегет Керимова, Нариман Гаджиев. И Лезги газетда кӀвалахзавайди Нариман Ибрагимов, гьадани кьве чӀалал кхьизвайди ктабар. Ахпа Къурбан Акимани кьве чӀалал кхьизвайди я, Къурбан Акимани. Ахпа мад вуч ава, урус чӀалал кхьизва ктабар. Игорь Габибов, Зухра Акимова, так, Агадар Джафаров, им Абдураб Алвердиев, Заира Аминова, Физир Джафаров. Гьуьрметлу юлдашар, чаз хуьрер ава, шаирар ава, шаирар ава, хуьрер ава. Къачун хьи, чна Миграгъра хуьр 22 кас ава, писателар, шаирар чаз чпел эцигайла. Са хуьруьн къене. Ну, са тӀимилбур кьатӀарар кьазватӀа. Къапланов Шихнесир, Шихвердиев Мурадхан, Къурбан Аким, Гаджимурадов Жамидин, Жалилов Мурадали, Мирдали, Кардашев Арбен, Раджаб Раджабов ва масабур. Агъа СтӀалра хуьряй акъатнава пуд народный поэт. Цумурдал акъатнава кьуд-вад кас. Ахпа, гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, лагьана кӀанда, ктабар, инсанри, да, ктабар, лезги ктабар кхьена кӀанда. КӀелзавач лугьуз. Ма, кӀелзавайди, исятда спрос авайди ктабриз, там, хъсан писателри кхьей ктабар инсанри къачузвайди. Кхьена кӀанда халкьдин уьмуьрдикай кхьена, муьгьуьббатдикай кхьена кӀанда, жегьилрик, жуван, зи фикирим за лугьузвайди, жегьилрик ватан кӀан жедай руьгь кутуна кӀанда. ГьакӀ хьайила, абур кӀелайла, воспитательное значение хьана кӀанзава, тербиядин кӀанзава, кӀелна ктаб инсандин фикирна жуван ватан кӀанардавай кхьена кӀанда. А бязибуру кхьизва ктабар, гьабуру са вуч ятӀани кхьена, гьам чир-хчирвал гахкуз тазва. Абур къачудай туш абур магазинриз цин хьайитӀа. Гьабур гахкуз библиотекайриз, гьана бюджетный пулар къачуз а ктабрихъ. Ахпа гьа ктабар библиотекада садан кӀел тийиз руг ацукьна пуч жезва. Ибур халкьдиз аквазвайди, ихьтин писателриз халкьдин арада гьуьрмет жезвайди туш. Абуру виляй вегьез чебни, чпихъ галаз амай писателарни. КӀвалахарна кӀандач, гьуьрметлу юлдашар. Так, Гуьлагъа, ваз вуч лугьун лагьа. Ктабар исятда кӀелзавайди я, тӀимил кӀелзава. Виликдай гила интернетар аваз, гьелбетда, кӀелзавач. Виликдай чи аял вахтара чна ктабар гзаф кӀелзавай тир, библиотекайриз вири физвай тир. Даже библиотекада ктаб кӀел тавуна са куьн гъавурда авачиз хьана хьайитӀа, библиотекада кӀвалахзавайда хабар кьуна, вопросдиз жаваб тагана хьайитӀа, элкъуьрна гахкузвай тир, алад бала, на кӀел хъия лагьана. Гьахьтинбур гила амач, гила интернетар акъатна, аялриз ахьтин интерес амач. Ктаб, конечно, кӀелна кӀанда, Етим Эминан, СтӀал Сулейманан ктабар ибур гьамиша кӀелна кӀанзавай шейэр я. Абур гьи девирда хьайитӀани, гьи поколениеда хьайитӀани, кӀелна хьайитӀа, адакай зиян авач хийирдилай гъейри. Етим Эмин ктаб вири инсанри кӀелна кӀанда, адан гьар са шиир Гьар са девирдиз, алай девирдиз, фейи девирдиз гьам герек къвезвай, тербия гузвай ктаб я. Чи рагьметлу дахди, Етим Эминан, СтӀал Сулейманан ктаб гвачиз ада садани гъиляй вегьей туш. И Къияс Межидован ктабни кӀелдай ада, Кьашкьа духтур, ада гзаф хуралай чидай гьамани, ада гьана авай инсанар, абурун тӀварарни вири чидай адаз гьа ктабдини. Гьана авай Кьашкьа духтурди кхьенвай ктабда. Ахпа лугьун за квез, Етим Эминан, СтӀал Сулейманан шиирар адаз вири хуралай чидай. Гьи кӀвалахдиз вуч хъсанвал хьайитӀани, писвал хьайитӀани, гьа любой адаз къейдиз хьанва, ада или СтӀал Сулейманан шиир ийида, или Етим Эминан шиир кӀелда. Гаф лугьун герек авач, гьа Етим Эминан шиирда кхьенва, гьада хьанвай вакъидиз, къуншидиз, фекьидиз, судьядиз, муаллимдиз, дишегьлидиз, аялдиз, стхадиз, никай вуч хъсанвал, писвал акунатӀа, гьада гьа шиирдалди лугьуда инсандиз, и шиирди гьакӀ тербияламишзавайди я, адаз чида. Исятда авай ктабар хьана, библиотекайриз ктабар кӀелиз са касни физмач, лап тӀимил физда чиз. Ну, библиотекайри исятда гьабур физвачтӀани чеб физва кӀвалериз. Чпи чӀехибурал, кьуьзуьбурал кьил чӀугвазва, мероприятияр кьиле тухузва. Заз аквазва чи Сулейман-Стальский райондин библиотекайрини а кӀвалах тухузва, зун килигзавайди я, Докъузпаринский райондин библиотекайрини заз акуна абуру кӀвалахар тухузва. Ахпа и чи ЦӀийи Макьарин библиотекади мелесатани гьар сувар хьайила, праздник хьайила гьазурзавайди я, чазни ша лугьузвайди я. ГьакӀ маса пенсионеррин, вири муаллимрин кӀвалериз физ, юбилеяр хьайибурун, муаллимдин йикъар ийидайла, отмечать ийидайла физ, виридакай хабарар кьаз, инсанрин рикӀ аладариз, вичикай жедай кӀвалахар ийизва. Чухсагъул, Аллагьди хуьрай чеб. Ктабар кӀелна кӀанда, конечно, кӀелуникай зиян авай туш, хийирдилай гъейри. Сагърай чпи ктабарни, кхьизвайбурни сагърай, кӀелзавайбурни. И ктабар кӀелзава, вучиз вад и Къурбан Гьакиман ктаб акъатна. Им Лезгистан лагьана. И ктаб кьве сеферда акъудна, исятда пуд лагьай вариант, пуд лагьай сеферда за квез къе рахайди я. И пуд лагьай сеферда акъудай вариант ада кхьена куьтягьнава, гьамни акъатда. Ибур халкьди къачузвай ктабар я. Зи настольные книги, маса мероприятияр санал саружала, идаз гзаф куьмек гуз и ктабди. Им гана пул, пулунихъ къачузвайди я. Библиотекайриз гьакӀ гахкун, хъсан ктаб акъудна кӀанда, ктаб акъудайла ктаб кӀелдайди я инсанар, исятда авай инсанар грамотный ктабар. И ктабар акъудна кӀанда, гьуьрметлу юлдашар. Ина и ктаб, ина им чи «Край мыслителей и поэтов». Им чи районда кхьенвай ктаб я, районди 90 йис хьайила. И ктабни зи настольные книги. Гьа и кхьена кӀанда ктабар. Хъсан ктаб я. Белки мад авач, дек, заз вири чизвач заз. Ну, заз гьелелиг за тухузвай кӀвалах ибурукай связанный, ктабра, информация, заз кӀан хьайила за ктабрай къачузва. Маса ктабарни авач дер, ахпа. Ну, заз чидач маз, кхьена кӀанда хъсан ктабар, жуван халкьдик кхьена кӀанда. Писатель подхалим хьана кӀандач. Гьакимриз абур подхалим авуна кӀандач. Гьакимарни авайди я хъсан, мисал, чи гьабурукайни кхьена кӀанда хъсан гьакимрикай. Чи район къачуна хьайитӀа, Сулейман-Стальский район. И постоянно вахтар чи руководство, и Нариман Шамсудинович, гьа Низамудин, и Имам Низамудинович Яралиев, ахпа гьада гуьгъуьниз хьанвай Саид Мусиновичар, абур нормальный инсанар я, абур халкьдиз пис рахазвач абурукай. Ахпа къунши районра туш. Нариман Шамсудинович хутахна ам, са патахъай халкьди шад хьанвай ам хутахайла. Муькуь патахъай пис хьана, шад хьанвай, вучиз жуван лезги хутахна правительстводи. Пашманвал ам хьи, ина хъсанди я, чи район чизвай, инсанри чизвай, инсанри гьуьрмет ийизвай, ахьтин руководитель райондай акъатун. Еке ам жезва, потеря жезва райондиз. Гьа патахъайни и кӀвалахар ава. Ахпа чкадал хьайи молодой, жегьил Саид Мусинович, адан вуч хъсан тухузва. Вири инсанриз райондин кьилик куьмек гуз жезвайди туш. А куьмек гудай такьатарни гьадаз авайди туш. Абуруз кӀанзавайди вуч я инсанриз? Чпиз са внимание гун, чеб чпин вопросар гваз фил кьабулун, инсанвилелди рахун. ГьакӀ хьайила абур гьуьрмет къазанмишда. Чи район, исятда къачуна хьайитӀа, Сулейман-Стальский район, идакай уже центр жезва Лезгистандин. Ина хъсан эцигдайни кьиле физва, хъсан багълар кутунва, хъсан кӀвалахдай чкаяр арадиз акъатнава. И чи хуьре авай, чи зонада авай, бес жезвайди туш и рабочияр. Физ маса чкайрай гъиз кӀвалахиз тазвайди я. Теплицайра, багълара, гьанра. Хъсан туш жуван кӀвалин къене амукьзавай инсанар. Москвадиз физвач, Тюмендиз физвач, Сургутдиз физвач. Фена йикъа къене кӀвалахна, са 6-7 сятина 1500 ман пул кӀвализ хкизва. ХьанайтӀа хъсан тир вири районра, вири районра хьанайтӀа хъсан тир. Чи бизнесменри районда авай еке кӀвалах тухузва, куьмек гузва район вилик фин патал. Ну, амай районрини, амай районриз пример хьана исятда Сулейман-Стальский район. Зун и кӀвалахдал шад я, чи райондиз ихьтин руководство аваз акурла. Са гаф за хълагъ хъийин, и адан хьуй чи ватан, я Аллагь. Садрани дявеяр тахьурай, авай дявеярни куьтягь хьана, чи балаяр, чи жегьилар сагъ-саламатдиз бахтлу хьурай, я Аллагь, сагъ рази халкь хьайи, зи лезги халкь, амай халкьарни вири галаз ислягьвал хьуй дуьньяда. Яшамиш хьурай вири. Сагърай, лезгияр. Гаф ихтияр авани? За квез, куьне са пар композиторрин манидar тӀварар кьуна. Ну, са лезгийрик исятда са зурба кьегьал руш ква чи районда. Эмилия Шихрагимова. Гьада Саратовский консерватория куьтягьна, гьана аспирантурани защищатьна, кандидатскийни. Гьадакай исятда хьанва Дагъустандин опера-балет театрдин концертмейстер. Русский театрда мад са театр авайди я. Гьам еке къуллугъ я. Еке къуллугъ я, гьадал тапшурмишна гьахьтин еке къуллугъ. Гила и гъиле кьунвай, къарагъарнавай месэла, Максуд стхади, важиблу чи халкьдин къанажагъдиз, къвезвай гележегдиз гзаф важиблу месэла я. За са пример гъин ихьтин. Кьве йисан вилик, фейи йисуз ва гьадалай вилик йисуз чи лезги театрдин регьберри, директорди министерство, адаз, культурадиз арза гана, гьабуру правительстводиз элкъвена, рахана, тӀалабна студия къагъун Москвада. Чи театрда профессиональный актёрар амач. Гьанал са кьве кас я мад, абурни кьуьзуь хьанва, вири ина фенва, гьакӀ кӀел тавунвай абур я. Абурувай и мелодрамаяр къугъваз жезва, атӀа Багъи Шейдаев авайди хьиз, хъсантӀа Къази-Мегьамед хьтин, тахьайтӀа русрин, зарубежный классика, ибур къугъваз жезвач абурувай. ГьакӀ хьайила, гьана Щукинский институтдин ректор Евгений Князев атана, лезги аниз театрдиз, са шумуд югъ хьана, таниш хьана театрдин коллективдихъ галаз, правительстводиз фена, ахъайна студия. Экзаменарни кьабул тавуна, хъсан куьне предлагать авур абур чаз къалурай жегьилар чна кьабул лагьана, кьадар зи рикӀел алама, заз чидач, 10 яни, 15-20 яни кьабул лагьана, даже Яралиев Имам Низамудинович лагьана, гьар студентдиз гьадаз кичӀебуру 10 000 зи патан гуда лагьана. И куьмек яз. Заз гьихьтин ам ава, кин ава, гьисс ава, гьаниз фидайбур жагъин тад хьиз. За квез авайвал зун чӀехи къуллугърал за тӀвар кьудач, са шумуд кас патав, чи районда чпиз авторитет авай, чпи кар алакьзавай, фена абур патав, за лагьана за, давай, вилик амаз, са кьвед-пуд варз амаз, гьар районда са пуд-кьуд аял гьазур чна. Ну, абуру амна чисна ча кӀвалах жедайди фидайла. Са касни фенач. Фена са кас. Хидирнабиев фена. Ама са кас, са кас фена. Хорошо, сара. Кьвед лагьайди, инал манийрикай, музыкадикай рахана. Музыкадин текстдикай ихтилат авунач. Вот, авай тир урусриз бардар, виридаз бард. Булат Окуджава. Омар Хайям. Гьахьтинбуру, гьабуру сесни авай тушир. ЧӀи гъилай сес тир Владимир Высоцкий. Ну, гьабуруз миллионралди инсанар килигзавай. Мана музыкадин, лугьузвай манидин манани кеди. Чаз аваз ахьтин хъсан маналу манияр кхьизвайбур. Абидин Камилован чӀалариз ада Маина Саидовнади кхьенва Ричал яд, Куьгьне хуьрер, Яран сувар, са шумуд мани кхьенва, гьа манийриз яб гудайла, тух жезвач яб гана. Или ада Асеф Мегьмана кхьенва, адан хьаначир тӀа хъсан тир лугьуда, адан Забит Ризванова чӀалариз кхьенвай мани ава, ихьтин манияр кхьена кӀанда. Манийрин гафар, ина лагьана, куьне лагьана, 10 сефер са гафар тикрарин са мана авачир. Маса халкьарин къачунвай музыка тикрариз экъечӀна лугьузва, виликдай авай тир цензура. Гьа цензура хъувуна кӀанзавайди. Художественный саят кьабулна кӀанзавайди гьахьтинбур. ГьакӀ яна, Максуд, сара и важиблу месэла я. Гьикьван инжиклу хьанатӀани, вуч хьанатӀани, ну, чи межлис пис хьанач, хъсан хьана. Женнет стха, куьне консерватория тамамди Бакуда. Молодец, чухсагъул. Оказывается, чаз мад са колоритист ава, пуд кас ава. И консерватория тамам, тӀвар кӀелна са Азербайжан патал. Шербет Ризакулиев. Ризакулиев чизва заз. Сад авайди Шербет, сад авайди Женнет. Мад сад ава. Радим, Радим. Радим, мад сад ава, мад сад ава. Радим, мад сад ава. Астраханский. И вучиз и советский гьукумат авайла. Валера. И музыкальное образование къачун патал молодёжь, жегьилар физва кӀелиз. Еке конкурсар авай тир ахпа, музыкальное училищедиз акатзавай туш. Еке конкурсар авай тир. Консерваториядиз катун, им гьикӀ заз чидач. Простой хизан, кесиб хизанда фена, музыкальное училищеда фена, вичи кьилел. Как ты, молодец, кьилел авай инсан. Етим яз. Етим яз, етим яз. Вучиз физвач ма, жегьилар, вучиз физвач кӀелиз? Жегьилар, акъатзава несил. Гьабуруз са кӀвалахни интересно жезвач вучиз. Гьабуруз чна лугьузвай направление, чна гузвай тарс гьабуру кьабулзавач. Чидач гила ва акъатзавай несилдивай за гила лугьуда. Ма музыкадикайни ихьтин вопросар я, ма музыка, ихтилатар гзаф авур я. Сифте вахтара жюри авай тир, председатель жюри са мани кхьейла или музыка туькӀуьрайтӀа, гьабуру ихтияр авачиз, эгер музыка ягъайтӀа, Короче, критикар авач, критикар авач, гила вирида гъиле вири ава, гила аппаратура яни. А и поэзиядани, чухсагъул, молодец, дуьз лагьана, чухсагъул. И поэзиядани писателрин кьилел чаз критикар авач. Гьавиляй акатай вуч ятӀани кхьизва, гьикӀ ятӀани кхьизва, и музыкальный рекьяйни куьне лагьайвал авач. Гьавиляй запускать хьанва вири. Печатнавач. Художественный советни авач. Во, во, во. Худсоветдал обсуждение авуна, ахпа кьабулзавай тир. Худсовет амач, агаш. Ахпа, гьуьрметлу юлдашар, да. Мад ва и Надир муаллимдиз гана кӀанда. Надир муаллим. Хуьх лезги чӀал лугьузва, ма хуьх. Гьи чӀал хуьн кӀанзава? ГьикӀ хвена кӀанзава? Хуьх лезги чӀал, куьне лагьана лезги чӀал хвена кӀанзава, ма. Гьа шиир авай. Инал чна вирида авуна ихтилатар, ма. И вири гьа мнениедал алазва, что хвена кӀанда. ЧӀал гьакъикъатда лап четин ана вазият я. Вучиз лагьайтӀа, и зегьлимар баши информационный поток исятда огромный, телевизорда, аялрик вирида гу трубка. А инал только в основном мультикриз килигзавайди на русском. ЧӀал икӀ жезма, багъишламиша. ЧӀал жезва икӀ, ма. Литературный чӀал ава. Сад ахпа и гьар хуьре вичин чӀал ава, ма, рахада. Вичин диалект ава. Хуьх лезги чӀал лагьайла, гьи чӀал хвена кӀанзава? Ахпа, месела, за лично, ма, зун исятда школада авай муаллим яз, гзаф зун директор яз, туда-сюда. Сифтени-сифте инал лагьайвал, гьар хизанда авай диде-бубади вичи гана кӀанда гьадаз кьетӀен фикир. Дидедикай диде хьана кӀанда, дахдикай дах хьана кӀанда, папа, мама ваъ. Кьвед лагьайтӀа, за лично вучиз, ма, школада. Чаз хъсан стендар авуна чна гьа лезги шаиррин, куьне фикир ганатӀа школада. Ахпа за авуна исятда школада школьный радиоузел. Гьар большая перемена хьайила, обязательно гьана язва лезги манияр. Лезги чӀалал шиирар кӀелзава. То есть за гайи жезвайди исятда гьам я ма. Программа за гайи дегишарзавай туш, гьа са сят, са сятдиз физва. ЧӀалан муаллимар чпин чӀалал хъсан чирвилер авай муаллимар я. Мад гьар са лезгиди вичи хвена кӀанда чӀал. Вай, Гьи чӀал хуьн кӀанзава? Литературный чӀал хуьн кӀанзава. За вахтунда анжах литературный чӀал гьа са лезгидиз чир хьана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа литературный чӀал чаз галачиз, муькуь чӀаларни чаз кьван яргъа жезва. Ну, чӀалар вири сад я. Анжах литературадиз вичиз къачунвай ам ава, ма нугъат авазва. ГьакӀ хьайила са тафаватни авач, Ахцегь пата акӀ рахазва, Рутула акӀ рахазва, пример, хуьх лезги чӀал лугьуз, гьи чӀал хуьн кӀанзава? Ну, анжах кӀвалин къене гьарда вичи акӀ рахазва, акӀ рахана кӀанда. Ну, кӀел-кхьин чир хьана кӀанда хьи бес чаз. Бес кхьидай вахтунда а нугъатал кхьидач кьван рутул чӀалал. Литературный чӀал анжах чна хвена кӀанда. Так, гьуьрметлу юлдашар, зун вири лезги районрал фенвайди. Вири лезги хуьрер, чӀехи хуьрер за снимать авуна, абур ютубда къалурзавайди. И Кьурагь райондиз, Докъузпар райондиз, Ахцегь райондиз, вири чка, вири чка, Мегьарамдхуьруьн. Литературный чӀалал рахадайбур заз тек бир акунвайди. Зун ина ибур Докъузпарди стхаяр чи, тамам мугьмандиз. Зун гьабур хуьруьз фейила, зун зи диалектдал рахазвайди я. Гьабур чпин. Ахцегьрин диалект ам четин я, ма, абур Ахцегьрин. Ахцегьрин квай патав луткунар гван абуру. Гьабур чӀалар арада тафават ава. Аваз, аваз, гафарин дегишвилер аваз. Ну, анжах гафарин вири сад я. Ахпа гьабурни рахадайла зун, чун сад-садан гъавурда акьазва, чи гьар ма вичин диалектдал рахайла, чун гъавурда акьазва. Сад я. А литературный чӀал рахадайбур заз тек бир аквазва. Заз и Нариман Шамсудинов чида заз рахаз литературный чӀалал, ма, амма кӀвален рахазвайди, куьчедин заштан рахазвайди. И чи Лезги газетдин главный редактор Мегьамед Ибрагимович. Гьада чида хъсанди. Сабур, чухсагъул чпиз, абуру хъсан зегьметни чӀугвазва чи лезги чӀал хуьн патал. И чна тухузвай кӀвалахни, гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, гьабуруз са куьмек хьуй лагьана, и чна лагьай гафар гьабуруз ван тун патал, ахпа белки са решение акъудин абуру, ма. Чун акӀун кьуьзекар инал алай аксакъалар я. Чун конференциядиз исятда, докладарни чна ийизвайди, чна просто гьабуруз яб гана инал чи кӀелиз гафар лугьузвайди. Чухсагъул чпиз, абуруз еке зегьмет чӀугвазва абуру. А литературный чӀалал рахадай мад аваз жеди, ма, мад и Мирзафер муаллим рахаз жеди, ихьтин, гьар родной лезги чӀалан тарсар гудай муаллимар аку, гьабурни вири литературный чӀалал рахаз жезвайди туш. Вуч лугьуди куьне? Хуьх лезги чӀал лагьайла, чна гьакӀ гьарда вичин диалект хвена кӀанзава чна. Гьарда вичин диалект. Сифтени-сифте аялриз, аялзамаз ма, лезги махарла башламишна кӀанда. Я чахъ махар амач, я чахъ сынагъар амач, я чахъ ихьтин къарвилер амазмач, я чахъ ана маса ихьтин куьгьне вахтара кьуьзуь бадейри, бубайри чаз асакьна ихтилатар кьван махар ахъайдай. Вилик физвай тир. Вилик физвай, ацукьна фена вири ахъайзава аялриз. Аялриз им аквазвач, мектебдани абуруз гузвач и тарс. Мектебдани исятда авай абур гьихьтинбур я, пуд йикъан къене Дербентдиз атана диплом къахчуна пул гваз хъфена ацукьнавайди я, тарс гуз жезвач лезги чӀалан. Гьавиляй килигна хизанва аяларни гьикьван авазва. Я лезги чӀалакай туш абур, я урус чӀалакай туш, абур са чӀалан дуьз рахазвайбур туш. ЧӀал хуьн паталди сифте гьа хизандин къене, вичин хизанда гьамиша лугьузвайвал. Вичин диалект. Вичин диалект хвена кӀанда. КӀирир хуьре яшамиш жезвайбуру чпин диалект ам лезги чӀал я всё равно. Чун сад-садан гъавурда акьазвайди. Ахцегьви Махачкъалада дуьшуьш хьайиди хьтинда Кьасумхуьруьнвидал. Абур гьар вичин диалектдал рахана 100 процентди гъавурда акьазвайди. Аялриз исятда сунагъ лугьудай гаф лезги чӀалал чна первый, им вуч гаф я лагьайтӀа, аялриз чизвач. Са мах лугьудай гаф лугьуз жезва, махар чиз жезва. Ну, къарвили вуч лагьай, мискӀалар вуч лагьай, вообще чизвач. Ибур суал ихьтинди ма. Диалект чӀал хуьх, а литературный чӀал ва, литературный, литературный, ва, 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 диалектдин чӀаланни литературный чӀалан ахьтин еке арада дагълар авач. Авач ма, авач ма. Дагълар авач туш. Ана разница авай вучиз авай туш? Яда ава я тӀимил ахьтин, тӀимил я. Литературный чӀал, литературный чӀал чаз кӀанзава ктабар кхьиз. Я, кӀел кхьин. Литературный искусстводин чӀал авайди я, разговор, амма авачиз хьайитӀа чак кхьиз жедач ма, амма литературный чӀал. Амма виликдай литературный чӀал авай туш, яда. Пачагьдин вахтунда литературный чӀал авай туш. Гьар хуьре вичин диалект авай тир, рахазвай тир. ЧӀал кхьизвайди грамматикадин, филологиядин законрал. Багъишламиша, филологиядин законрал кхьинар, и гафар грамотно, савадлувал, грамотность, вуч гаф я, савадлувал, языковой, язык — это филология. Литературное произношение вуч лагьай гаф я лагьайтӀа, художественный описать, еке мегъуьн тар тир, вацӀун тик кьилел акъвазна пешер ахъайна. Им литература, ам кхьенвай кхьидайла, наклоненияр глаголдин, вахтар, ана числа, ибур филологической форма оформить кӀанда. Чна совсем икӀ ийизва, медиа муьрвий тегъатӀа хешил хъсан жеда лугьуз. Чна, бели, за ваз Дугъридан вуна Шамил. За лугьуз, за гьи чӀал хуьда кӀанда. Литературный чӀал кӀанзава, ман ктабар. Я да кӀанда, ам гьа, да. Гьар вичин кӀвалин чӀал гьелбет гьам хуьда кӀанда. Литература чӀал пешекар чпи ам итакда. Пешекар. Соблюдать. Ай, аферин, вот дуьз лагьана. Гележегда исятда вуч хьанватӀани, чӀалакай рахадайла. Дербентдин педучилище как колледж. ТӀвар педучилище, и колледж инач, университет гада. Гьа чка хьтин гьа муаллимар исятда авайбур. Филологический факультет авай тир, РДО, русский дагестанский. Да. Вучна абуру, гьа вал гьаник жедач, русский отделение къакъудна, вахчуна, гила дагестанский филология авуна, авар, даргин, лезги, кумук. Юкьван чӀалаз кьилди урус чӀал гуз ихтияр амач абуруз. Ну, филологический факультет ама кьван. Филологический факультет ама, урус факультет ава. Гьаниз са касни физвач. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа, 18 сят вири школада авайди неделяда. Са муаллимдин нагрузка. Са муаллимдин нагрузкадал за фена вацран хьана кӀелда, ана, Багъишламиша, чун гьуьрметлу муаллим. Куьне гьаниз са касни физмач лагьайла? Физмач. Чна за филфакда кӀелдайла, вишни 25 кас авай са курсуда. А курсар ава вад. Гила гьа филологический факультетда пуд кас авай студент, всего пуд. Физмач, гьаниз физмач. Физмач ма я. Педвузриз вообще физмач. Вообще. Вучиз лагьайтӀа муаллимар гъана гъун кӀвачер кве. Гьа, гьа, физмач. 18 сят школада мадни. Лезги чӀалан 18 сят. И 18 сят са муаллимдин нагрузка. Са муаллимдин нагрузка. Са муаллимдин нагрузка, кьвед лагьай муаллим кутаз уже амач. Так. Давай, чна икӀ гадаяр, икӀ. Так, гьарда вичи последний гаф лугьуда. Даниял стха, лагь. Заз вуч лугьуз кӀанзава, къвай Аллагь, инал вунвай кьван ихтилатар Аллагьдиз ван хьуй, къвай зи халкь вилик фий, къвай чпин чӀал хуьрай, ватан кӀан хьурай, хъсан кьегьалар хьурай. Сагърай. Лагь. Чухсагъул къе авунвай чи встреча гзаф хъсан хьана, заз бегенмиш хьана. Чи лезги халкь абад хьурай, чи лезги халкьдиз еке инал кьулухъди алатзавал гурай, инал кьулухъ жедай дуьнья ислягь хьана, виридаз ихьтин шад хабарар турай, вирида хизан, кӀвале берекат хьурай, гьуьрмет хьурай, девлет хьурай, сагърай куьн. Лагь, вуч хьана? За къе инал кӀватӀ хьанвай чи вири лезги стхайриз чухсагъул лугьузва, чпин кӀвалер са кӀвалахна авачиз авачир абур, атана къене и мярекатдал, квезни чухсагъул, чи лазим тир, амма тешкилатдин ихтилат, чӀал хуьнни чи музыкадин шадвилин кӀвалах, абуру лезги халкьдин. ГьакӀ хьайила къуй вирида сагъвал гуй, чун алахъна кӀанда вири жуьреда чи дидед чӀал хуьз, дидедин чӀал, гьадал рахаз, чи балаяр чи чӀалал рахаз, чи магьниярни дуьз лезги чӀалалди, музыкани чи туькӀуьрнава, халкьдин вилик ачухдиз, чи рикӀ шад авуна, чи беденда гьевес туниз. Сагъ хьуй вири. Так, Айдун стха. Сагърай, зун икӀ къе гзаф рази я, къе кӀватӀ хьана, гьелбет, гьуьжетарни жезва, вучиз лагьайтӀа чи халкьдин са тӀал алай чка, белки чагай регьятариз хьайитӀа, белки чна къе ихтилатар я, пака чна са кар арадал гъун мумкин я. ГьакӀ хьайила квез вирида мненияр къалурнава, чир хьанва, гьардаз чна арадал са вуч ятӀани атун патал, чна пака мад са сефер, мад сефер, кьвед-пуд лагьай сефер чун са мнениедал къведа ман. Чак са тӀал алай чка гакъвада чна гьаниз са тагьсил гуда, къуй чи гележегдин къвезвай несилди чи бубайрин культура, чи адетар, чи чӀал, чи кьуьл, чи хесетар, къуй гьабур кьазвайвал, гьабур квадар тийизвайвал, гьелбет, сифтени-сифте гзафни-гзаф муаллимривай тӀалабзава за, школайра са тӀимил ихьтин лезги адетрикай, лезги чӀаларикай муаллимди лугьузвайвал, перемена хьайила кьванни хотя бы гьанал са лезги музыкадин са ам кутун, лезги шаиррин плакатар алкӀурун, лезги шаирдикай кьве ихтилат авун, например, исятда ина лагьанвай шаиррикай рахайла, Зи столдал вири шаирар ктабар ала ма квез акуна. Гьана Хуьруьг Тагьиран, рагьметлу чи мад райондал, къачуна ктаб, кӀелна, любой цельный михьиз мехъер тухуз жеда, межлис тухуз жеда ада са ктабдал. Ахьтин шаирар ава, ахъайна ктаб гана, гьана са куплет гакьвадач. АкӀ хьайила и кӀвалахарни чи аялриз чирна кӀанда, гьабурузни интерес гьадаз, Хуьруьг Тагьиран са шиир кӀелурла, ну, гьикьван прекрасный гафар ава ина. Ана са Сунани Къурбан кӀелурла, гьикьван воспитательный кӀвалах къалурзава гьана. Гьикьван тербиялаймишзава чун. АкӀ хьайила квез виридаз чухсагъул, чанар сагъ хьуй. Са тӀимил, гьелбет, чал чпел са тӀимил нагрузка акъалдарна чна, гьа кӀвалахар чна тавуна хьайитӀа масадбуру ийидай туш. Чна чалай башламишна, чна амайбурузни гьакӀ рехъ къалурин. Сагърай куьн. Гьера. Так, Батулла дах. Максуд стха, къенин и межлис, мярекат арадал гъанвай сифтени-сифте ви хазнадиз аферин, чухсагъул. За лугьуз кӀанзава хьи, инал кӀватӀ хьанвай юлдашар вири гьам чӀаваз, гьам чи мярекатдин музыкадиз вири шерик ксар я, вири ам я, вири рикӀ кузвай ксар я. ТакӀ куьн инал чин дердияр, гьар чин кӀвалах дерди тун инал къведачир, куьн атанва. За умуд кутазва, инал гьа гафарикай, инал гьар чин чидай кӀвалахар чи жемятдиз, хизандиз, кӀвалер авай чкадиз, халкь кӀватӀ хьанвай чкайрал раижиз, абуруз дават ийиз, чи чӀал гьамишанда хуьниз, куьмек гуниз, куьмек гудай. Куь вирида чан сагърай, куь кӀвалер шад кӀвалахар хьурай вирида. Сагърай, чухсагъул. Мирзафер муаллим, лагь. Гатуна чухсагъул, и тешкилат арадал гъайинвай Макьуд Мурдовичазни чухсагъул, чилелла. Хизанра гьамишанда чандин сагъвал, рикӀин шадвал, имнадин бахтлувал хьурай. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, лезги халкь гележег авай халкь я. Гьикьван чун вихьтай вахтунда гележег авай халкь я. Чи лезги стхаяр гьам Москвада, гьам Дагъустандин гьукуматдин кьилера аквазва. Къуй и чна исятда авунвай ихтилатар чӀал хуьнин патахъай, искусство хуьнин патахъай, къуй гьабуруз ван турай, чавай чиди лугьун я, а власть гьабурун гъиле ава. Гьабуруз регьим атана, чи чӀал вилик фидай рекьер, хуьлер гуьнгуьна турай чпи, я Аллагь. Чаз заз гьакӀ кӀанзава. Максуд халу, мад сефер пара кьван сагърай вун, чун икӀ кӀватӀна къе ихьтин мярекат арадиз гъанва. Зун пара кьадар шаир къе и инсанар, къе заз чизвай инсанар анжах сад вад чизвайбурни алазва, гьикьван лагьайтӀани. Къе инихъ атана иштирак авуна. Мад сефер сагърай лугьуз кӀанзава. Къуй чахъ чи халкьдихъ, чи халкьдин арада садвал, жуьретлувар артух хьурай. Зун инанмиш я, а ихьтин исятда кӀватӀ хьанвай хьтин абур чахъ мад жедайди. Генани зун инанмиш я, икӀ чи фольклордиз талукьарна, именно фольклордиз, вучиз лагьайтӀа инал ихьтин вопросар пара хьанва. Са ихьтин са гъвечӀи ам кӀватӀ хьана, генани авунатӀа лап хъсан жедай. Квехъни виридахъ чандин сагъвал хьурай. Къуй куьн чи ватанда гьамиша аваз хьурай, яргъи уьмуьрар хьурай, чанарин сагъвал хьурай, квехъ кӀвалера берекат, гьуьрмет артух хьурай, вичин чанда ягь-намус артух хьуй, стхаяр. Чухсагъул, чухсагъул. Заз аквазва куьн вири жуван халкь паталди, кӀвал паталди, миллет паталди, жуван чил паталди ихьтин ватанперес крар яз акур, рикӀиз хушвал аваз атанвай инсанар. Мад сефер сагърай, шад кӀвалахар хьурай, Аллагьди чун вири пис крарикай абадрай. Азадвал хьурай чи халкьдиз. Фейзудин муаллим, лагь. Сагърай, Максуд халу, ваз вилик кьунвай кӀвалах пара, вилик кьунвай кӀвалах пара герек кӀвалах я. Аллагьди агалкьунар гурай, ихьтин кӀвалахар чна лезги чӀал хуьн патал мукьвал-мукьвал тухвана кӀанда. Ихьтин кӀвалахар тухвана, ютубриз ихьтин видеоматериалар эгечӀуз, чи халкьдин ихьтин баркаллу рухваяр ава, пул аваз, ам ава, такьатар ава. Белки гьабуруз акуна са тӀимил кьван дегишвилер жеда, умудар кутуна кӀанда, умудар атӀана кӀандач. Ихьтин кӀвалахар авуна кӀанда, чи халкьдин, пример, еке писателар, поэтар, ихьтин инсанар ава, гьабурун юбилеяр тухвана кӀанда чна, лезгидал рахана кӀанда, тухвана гьабур вегьена кӀанда ютубриз. Гьана чаз артух жеда ихьтин мярекатар, инсанриз аквада, гьабуру чпин келледал фикирна, гьарда вичин хийирдиз къачуди гьа абур. Аллагь куьмек хьуй, агалкьунар хьуй. Бахтияр. Чухсагъул гаф гана. Акъваз, Бахтияр, багъишламиша, са суал гун заз. Ви рикӀ алай инструмент им я, ну, выбор я за, ну, ви рикӀ алай инструмент им. Зи рикӀ алай инструмент гъвечӀи чӀавуз жезва заз. ЧӀавуз, э? Кларнет кӀанда, лап гъвечӀи чӀавуз. Фикирар гьар жуьре ятӀани, инал алай чи дустарин, юлдашрин макьсад виридан сад я. Вири рикӀ кузвай ксар я, чи культурадихъ, чӀалахъ, чи искусстводихъ, вири кӀвалахрихъ. ГьакӀ хьайила, гьа и кӀвалахарни вири чи гъиле авайди. Чакай хьана кӀанзава иесар гьа и кӀвалахрин. Чна авуна кӀанзава а кӀвалахрин иесивал. ГьакӀ лагьайтӀа и кьилевайбурни галаз, конечно. Вири хьанайтӀа нагагь и чи Нариман Шамсудинович хьтин ксар, кьван кӀвалах ийизвай кас, заз чир хьайила, и чи Лезгистанда и жуван культура, чӀал паталди авач. Яргъал хьайитӀани къайгъу авач. И йикъара за санай яб гана, авайрин директорди, театрдин директорди вносить авуна предложение Народное собраниедин вилик, школайра лезги тарсарин кьадар артух хъийин лагьана. Гьахьтин обращениени хьана кӀанзава чи кьилевайбурун, чи чӀехибурун. Хьана хьуй, гьана гьа ам квахьна, чӀал квахьна, атӀана муькуьд квахьна, музыка квахьна лагьайла, гьакъикъатда хъсан жезвач. Ну, сифтени-сифте жува жуван кӀвале, жуван хизанда рахана кӀанзава, анжах лезги чӀал. Гьа гьам кӀанарна кӀанзава, гьам ширинарна кӀанзава, гужуналди ваъ. Гужуналди, насильно мил не будешь, урусри. Гужуналди жедай туш. Гьадаз чир тавуна гьам, яваш-явашди мах ахъайна, муькуьд хьана, музыка ава, килиг чун гьихьтин ксар ятӀа, гьихьтин чаз хъсан сесер авай тиртӀа, гьихьтин чаз мотивар авай тиртӀа, гьаваяр авай тиртӀа лугьуз чир тавуна чирна кӀанзава. ТахьайтӀа гужуналди кӀвалахар кьиле фидач. Сагърай куьн. Сагърай. Надир муаллим. Заз сифте нубатда мад тикрар хъийизва, Максуд Мавлудович, квез чухсагъул. Инал чӀехи стхайри, гьуьрметлу стхайри лагьана, что чпи кӀвалахар гадарна тирвал, ваз, наверно, авай тир кӀвалахар. Куьн пенсионер яз, куьне гьукуматди зарплата къачузвай ксари тийизвай кӀвалах куьне квел къачуна куьне ийизва. Лезгийрин проблемаяр куьне къарагъарзавайбур. Куьн чан сагъ хьуй, чухсагъул. Кьвед лагьай заз вуч лугьуз кӀанзава? Лезги халкьди гьамиша ганвайди я кьегьал рухваяр. Чахъ шаирарни хьанвайди я, чахъ манидарарни хьанвайди я, чахъ музыкантарни хьанвайди я, чахъ игитарни хьанвайди я, малдарарни хьанвайди я, вири авай халкь я. За умуд кутазва хьи, яд авай вирериз яд хкведа. И алай йисуз жезвайди я 155 йис со дня рождения Сулеймана Стальского. ГьакӀ гьам чи виридан хиве ава, школада авайбуру школада тухвана кӀанда мярекатар, отдел культурада авайбуру гьана тухвана кӀанда гьа кӀвалахар. Вирида гъил гъиле кьуна, къуьн-къуьне туна, квехъ чан сагъ хьуй сифтени-сифте, агалкьунар хьурай, и чна лугьузвай проблемадин хотя бы 90% чкадал турай, Аллагь. Къурбан муаллим, стха. Гьуьрметлу дустар, за фикирзавайвал, чӀал халкьдин милливал хуьзвай кьетӀен кьилин лишанрикай сад я. Анжах тек са чӀал туш. Вучиз лагьайтӀа чаз урус чӀал чизва, английский чӀал чизва, чун урус туш, кьван англичанин туш. Гьадахъ галаз сад хьиз адетар, хесетар, культура ва амай лишанарни ава. За лугьузва, къуй чи къвезмай несилдиз чи чӀалан адетрин, чи лезги хесетрин къадир авайбур хьуй. Къуй гьабурук, гьабур хуьдай рикӀ, руьгь хьурай. Чухсагъул хозяйкадиз, къе икьван мугьманар кьабулна ибур къуллугъзавай къе. За лугьуда, гьуьрметлу стхаяр, зак ихьтин са хесет квайди я, вун са патахъ фейила, инсанар са кьвед-пуд дишегьли яла, за обязательно суалар гуда. Вучиз лагьайтӀа зак хесет хьанвай, за гзаф коллективра кӀвалахнавай юлдашрихъ галаз. Зун председатель женсовета хьана, женсоветда кӀвалахна, месткомда кӀвалахзавай, советдиз вахтунда квез чизвайди я, гьахьтин яб авай тир. Гьам гьахьтин обязанность авай тир, добровольно фена инсан хизанрикай, гьикӀ яшамиш жезватӀа хабарар кьадай. Гила зунни Дербентдиз фейила, даже Кьасумхуьрел фейила, маса нацияр гьалтайла, гьабуру гана хабарар кьурла ихьтин, музыкадикай ихтилат санал кватайла, ибуру заз лугьуда, куь лезги манияр лугьуда, атӀа Азербайжан патай, масабур куьн чуьхуьхзавай сразу. Табасаран кадуз идаз, ма, больницада. За лагьана за идаз. Ваз лагьана за Эльза Ибрагимова чидан? Ваъ лагьана. Ваз Узаир Гаджибеков чидан? Ваъ лагьана. Ваз Гаджибек Гаджибеков чидан? Ваъ лагьана. Вучин тийиз хьайитӀа лагьана, ваз вуч ихтияр ава лагьана за гьакӀ лугьудай. Ибур лагьана за вири лезгияр я. Чун лезги, чун любой чӀалал рахадайла, са шумуд чӀал чизватӀани, сифтени-сифте ви кьилиз лезги къвез, лезги гаф къвез. За лезгидал фикирна, ахпа сразу автоматически перевод ийизвайди я маса чӀалаз. Гьа манияр, гьа поэзияр, гьа ихьтин авазар кхьизвайбур чи лезгияр я. Лезги Эльза Ибрагимова, Гаджибек Гаджибеков, Узаир Гаджибеков, гьабуру кхьенвайди, лезгиди кхьенвайди, гьам азербайжандин язва, лезгидин язва, туьркверин язва. Вучиз гьабур чна масабуру кьаз, абур чи лезги мефтӀер я, чи лезги кьилер я, кьилиз атана акъуднавай макьамар я. Гьабур масабуру. Гила исятда и чи передачайрани абуру кхьизва. Надир муаллим лагьайвал, комментарий. Это персы поют, это персидское, это турецкий, это кхьизва, лезгийрин кхьизва, лезгийрин кхьизва, лезгидалди кхьизва, куьне масабур язва. Ам гьикӀ маса тун хьана, ам чи Эльза Ибрагимовади кхьенвайди. Вучиз ам масадун, ам чиди я ма. Ам чи, вот, чи лезгиди кхьена, масабур язва. Лезги ивиди, лезги мефтӀер фикирни янавай шейэр. Вучиз куьне ам масадав гузвайди? Лезгийри кхьиз лезгидалди, гьабур масабур куьне вучиз а манияр язва? Надир муаллим лагьайвал, ам за гьинай гъир, ам за кхьейди, ам гьахьтин, ам акъан, ам Азербайжанда хьана, эгер консерваторияди Кьасумхуьрел или Ахтида авайтӀа, ада гьана кӀелна, гьадакай жеда гьана. Вучиз лагьайтӀа консерватория Бакуда ава, ам гьаниз физ мажбур хьана, ам гьана кӀвалахиз мажбур хьана. ГьакӀ ина ама, гьахьтин хьана, заз лезгийриз лугьуз кӀанзава, ахьтин гафар лагьана кхьена кӀандач. Аллагьни гъейри чи манияр дихьне, за инал дишегьлийрин тӀварар кьурди, манидарар за, юлдаш гьахьтин вопрос эцигна, за дишегьлийрин тӀварар кьурди. Чаз чизва, ашукь Адил Айдун стха, чун атӀа аниз Етим Эминан сур фейи вахтунда концерт гайиди я, Данил стхади чи Етим Эминан вирла, Етим Эмин чаз вирида чиз, ам чи Пушкинлай винел, винел ашукь тир, са флешка, са шейни галачиз Данил стхади, Айдун стхади, Ширбет, Женнет стхади, Надир муаллимди чпин сесиналди са шейни галачиз ачух чуьлда гьихьтин концерт авун гьанал. Гьам исятда кьилди эцигна, эцигна ютубда, ана Надир авай, гила вири тӀварар кьун кьурай. Ана Азим авай, Спикри. Гьикьван хъсан манияр, са флешка, са шейни галачиз. 50 000 просмотр хьана. Даже кхьизва, чӀагъун гьикьван хъсан язва. Кларнет. Кларнет гьикьван хъсан язва. Чуьнгуьр. Чуьнгуьр гьикьван хъсан язва. Данил стхади вири, адан хъсан, вирилай хъсан манияр хкяна, яна, са флешка, са шейни галачиз гьа ачух чуьлда. Аллагьди хуьй куь стхаяр. Квез Аллагьди генани къуват гурай. Куь, гьакӀ гила, гьакӀ хьайила гьа Етим Эминан, амма са шумуд гила гьа, чаз заз куьне вахт хьанвазди, за гьа концерт кутазвай. Гьа вири гьакьван, гьикьван, как са гьа чандикай комментарияр кхьизва. Гьабуруз хъсан, виридаз. Аллагьди хуьй квез, квез генани къуват гурай, атайбуруз виридаз. Квез куь кӀвалера, куь аялриз, куь хизанриз куьмек гудай, чандин сагъвал гурай, и чи лезги халкьдизни, я Аллагь, гьар куь гьар са стха, куь гьар са дережадин инсанар, муаллимар, культурадин работникар, ашукьар, хъсан композиторар, вири жуван гьар сада куьмек ганвай инсанар я куьн. Куьне ганвайди я, квез къенлай кьулухъ гудай къуват гурай квез Аллагьди, я Аллагь, сагърай квез, стхаяр. Куьне гзаф Максуд муаллим, са кьве гаф буквально. Валлагь, чун инал ацукьнавайбур вири эркекар я. Са дишегьли чи арада авайди. За гьамиша лугьудай тир, Максуд муаллим, чи энергия гьинай къвезва, Даниял стха. Оказывается, чи чӀехи вахан гьунар я. ГьакӀ муаллим, кьван поддержка хьайи, куь поддержка галаз жедай туш. И пусть и чи юлдашрини гьадалай чешне къачурай. Юлдаш, конечно, зи служба, гьуьрметлу юлдаш, за уьмуьр патал фенвайди я. Уьмуьр патал хьанватӀа за зи лезги халкь зи рикӀяй акъатзавай туш, келледай акъатзавай туш. За исятда кхьизвай, ийизвай кӀвалахни, амма за рекь адресовать ийизвай Дагъустандай экъечӀна, патал яшамиш жезвай, пул къазанмиш жезвай, кӀвал хуьзвай, чпин аялар хуьзвай инсанриз. Гьабуру вил жезвайди я ватандал, хуьрел. И передачайриз килигайла, абуруз килигайла, абуруз регьят жезва. Ахпа килиг, ахпа вири чкайриз, база телефонарни за хъсан жезва. Къе столдихъ галай эцигнавай еке вопросар, ма чӀаланни, культурадин. Аллагьди регьимдин кас, и хъсанвиле кьисмет хьурай. Межлисдикай менфят хьурай. Эцигнавай ихтилатрикай, гьар са кӀвалахдикай. Сагъ хьуй, Аллагьди сагъвал гуй. Батулам, дах. И Етим Эмин гьи районда я? Етим Эмин гьи районда ятӀа, виридаз литературада чизва, ани ата-бубаяр Цилингая, Курахский район. Ата, подожди. Ата хайи дах хьанва гьина хьанвай? Вуч хайи чка яз Ялцугърин шиир чи Кьасумхуьруьн районда. Ва, хайи ва. Гьа дах гьина, дах гьина. Дах Цилинга. Цилинга. Ну, хорошо. Заз аялар хьана, мисал, Казахстанда. Пермда. Гьана хьана. Аялар кида русар жен тахьай, пермякар жен. Абур зи Дагъустанда, зи лезгияр я. И ошибка исправить авуна кӀанда, гьуьрметлу юлдашар. ДахъхӀи ятӀа аялар гьана жеда. ДахъхӀи цинга, етим Эминан гьана, чинай куьтягьна, Надир муаллим. Лап дуьз я. А? Заз гьамиша чидай гьам Кьурагь районда цинга яз. Гила чакда хъуцӀи ктабар, гила кахьанва. Им за аялани гьакӀ хьиз, ма цинга. За зи мнение лугьузвайди квез кӀанда, кьабул кӀандач тура. Алай гъейри. Кьурагь районда чпи, чпиди лугьузва. Етим Эмин. Сулейман-Стальский районда чпиди лугьузва. Я гьа районди бегьем кӀвалах тухузвач. Я чи районди бегьем кӀвалах тухузвач, халкьди чирун патал. Телевидениеда, газетра, гьадакай тӀимил киз. 96-й годлай ини. Гьам тестикьарна кӀанда ктабар кхьизвай инсанри, гьи райондай лагьана. Ахпа ответственность гьа районда жеда. Гьадакай кхьин, мероприятияр тухун районра. И чи райондани СтӀал Сулейманаз гуз внимание ма. Амма гьакӀан шаир яз, гьабурни телевизорра къалуриз, гьабуруз внимание гузва. Ну, Етим Эмин тӀимил рахаз, гьуьрметлу юлдашар. Етим Эмин, им виридалайни хъсан, им СтӀал Сулейманаз чирагъ, чирагъ. Чирагъ я виридалайни, шиирар исятдани, исятда авай уьмуьрдихъни кьазабур я, машинар. Заз патахъай Хамчат Хамидоваз хъсан ихтилат лагьана. Гьада лагьана, амма тафават авач, Кьурагьа хьана, чи Кьасумхуьрел хьана, гьам гьинай ятӀани чи лезги. Ам чи лезги я. Гьадан тӀварцӀел, гьадан вичин алакьунрал, гьадан вичин яратмишунрал. Хорошо, за гъавурда гьана. Чи лезги, ам чи арадай. Ам тафават авач, Кьурагьа хьана, я Кьурагьриз гузвай затӀ авач, я чи Кьасумхуьрел хьана, Кьасумхуьруьз гузвай затӀ авач. Ам чи лезги я, чи арада авай кас я, чи лезги, чи дамах. ЧӀехи дамах я. Гьар са касдиз, акӀ дач, гьар са кас вичин ватан хьана кӀанзавайди. Ватан сад хьана кӀанзавайди. Ада ватан вуч я, Кьасумхуьр жен тахьайтӀа, Кьурагь. Хайи чка гьим ватан хьана. Лугьуз кӀанда. Етим Эмин тир Савзихан бубадин гада, зи кас Савзихан я. ГьакӀ хьайила, Савзихан язва Цилинга, Цилинга гьам тестикьарнава къази яз Ялцугърал. Ялцугърал атай хьи, патав гвай къунши хуьряй, гьадаз гъанва Лейли лугьудай руш, дишегьли. Гьа дишегьлидиз хьанвайди я Етим Эмин Ялцугърал. Савзихан язва Цилинга, Ялцугърал кӀвалахдай вахтунда кӀахцугъай хканва гьадаз хендедай дишегьли, гьадаз хьанва Етим Эмин. ГьакӀ хьайила ватан кьведни жезва. Буба язва Кьурагь районда, Етим Эмин вич хьанва Ялцугърал. ГьакӀ хьайила. За лугьузва, ам куь мнение, ма зи мнение ихьтинди. А? Буба гьинай ятӀа ам гьана. Буба гьинай, ам хон. Ну, хорошо, за чиз тестикьарна кӀанзава, за идачи тестикьарна. Зун вири районриз, вири хуьрериз фена, заз акуна гьал, гьикӀ аватӀа хуьрер. Эгер чаз лезги чӀалал рахазвай инсанрин кьадар артух хьана кӀанзаватӀа, чна чи лезги хуьрер арадиз хкана кӀанда. Лезги хуьрера ачухна кӀанда фермерский хозяйствояр. Гьанра инсанри кӀвалахдай шартӀар авун кӀанда. Гьа шартӀар хьайила инсанар гьана амукьда, гьа хуьрера амукьайла лезгияр гьикӀ ятӀани лезги чӀалал рахадайди. ГьакӀ хьайила чи лезги халкь чахъ жеда. Шегьерда авайбуру. Амма шегьерда лезги чӀал герек авач, школаяр, кӀвалер рахана хьайитӀа чир жезва, диде-бубади чи аялриз, хтулриз абуруз лезги чӀал чирди кӀанда. Гьахьтин ответственность кӀанда гьар са лезгидиз. Вил операциядиз Москвадиз фейила зун, и КӀутӀлура хуьряй са кас ава гьана кӀвалахзавай бизнесмен, лезги гада. Ариф тӀвар. Гьадан кӀвализ фейила адаз, Аллагьди хуьй виридан балаяр, гьадаз кьуд гада ава. Ваз абур рахазвай форма лезги чӀалал акурла, гьакӀ къагьарламиш хьана зун, до того хуш атана. Это зависит от родителей, от семьи. Шегьерани, Магьсуб стха, Дербентда третья школада, 18 школада, мадни гьана лезги чӀалан тарсар чӀалал. Махачкъаладани, Махачкъаладани, шестая школада, первая школада, гьа школайра лезги чӀалан тарсар физва. Ну, ятӀани, можно. Да, хорошо. Гьуьрметлу юлдашар. Чаз и комментарийра, бязибуру телефонар ийиз, ихьтин замечанияр ийизва инсанри, Бес куьн лезги чӀалал дуьз рахазвач лугьузва. Сад-кьве гаф урус чӀал акатзава. Чун и Дагъустанда авайбуру, чи Дагъустанда авай лезгияр, чӀала авазвайди я, и урус чӀалай гзаф, урус гафар гзаф авайди. А Азербайжан пата яшамиш жезвайбур, ина азербайжан гафар гзаф авайди. А литературный чӀал за квез лагьана, литературный чӀалал чун куьчейрай рахазвайди туш. Чун гьар вичин диалектдал рахазвайди я. Ахпа кьвед лагьайди и за тухузвай и передача, и ама мярекат им за тухузвайди, зи харжидалди, заз масабуру куьмек гузвай вахтар авай кӀвалах лагьана кӀанда, чпи хуьрер сниматьдайла, ам ийидайла, гьа хуьруьн главади гуда, идакай са бизнесменди гуда. Ихьтин кӀвалахарни ава, но в основном заз къвезвай зи пенсиядикай хкудна, за расходар физвайди, расходар за квез лугьудач, ибуру зи расход. Заз гьикӀ чӀалал кӀанзаватӀа, гьикӀ кӀанзаватӀа, гьакӀ тухуз. За замечание ийимир чӀалан патахъ, гьуьрметлу юлдашар. А ийимир, за абуруз внимание гузвайди туш. Зи кьиле зи программа авайди я. Эгер квез лезги чӀал чириз кӀанзаватӀа, лезгийриз, ахъая куь каналар, твах лезги тарсар гудай каналар, ана. Тарсар твах, чир лезги чӀал. Зи задача масад я, зи задача лезги чӀал чирун туш лезгийриз. Зи задача масад я, зи задача вуч ятӀа квез абуруз килигайла чир жезва, гьуьрметлу юлдашар. Чухсагъул квез, гьуьрметлу юлдашар, куьне заз куьмек гана. Куь хушуналди тамайди я, куь пулдихъ тамайди туш, куь маса фикир мира. Яргъи Кьурагь райондай атана, и ана атана, Докъузпара райондай атана, Мегьарамдхуьруьн райондай атана. Чухсагъул, куьне заз куьмек гана, куь чанар сагърай, агалкьунар хьурай. Дербентский райондай, Дербентский чи патавай.